Osana mabia le
microphone na ipesi. Tu ya yoe nitaibilia. Hallelujah. So far you feel tauri mai na nei.
ola mamanuiai ile tere olo alofa Yehova sikenu Yesu ola ua miutonu Olo magiu Ole usa olo toai mato Olo magiu Ole usa olo toai mato Olo magiu Ole usa olo toai mato Me sau pati le nei a fiafi. Hallelujah, hallelujah. Walau mal whalalo tātou tūlai a o mori mai le sā le whionga i le tiakono. Ia Aipoi Taetafe Pauli. Tātou tūlai mal whalalo. Let's be upstanding. Aua le atu wale o tau lotu. I o tau whātua i le atua, i a whātua mai fo i a teau. E tele me no nofo ai i le maota o lo tamā, ana le ai po o whai atu i a te o tau, o te alu e sauni se me no nofo ai o tau. A whai fo i o te alu e sauni se me no nofo ai o tau, i a whātasi mau, ina i ai o tau, i le mea o te iau. Ua fetala i atu Yesu i a teia, o au nei o le toi tū ma le ola. O le whātua mai i a te au, e ui lava i noti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai i a te au, e le oti lava, e o i le whāwawau. A wā ua o mauti noa, e le mawhaia e le oti, po le ola, po angelu, po alii, po e malolosi, po mea i nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia, e le mawhaia ia mea, ona whaate e se ina mai i tātou, i le alofa o le atua, o loo iake riso Yesu lo tātou ali. O te loto i nei au tau iloa, le au soe, I le mata upu e o mamoe, ina nei au tau wha no noa pe oisi, e le aiso la tau wha moe moe. A wā a whai tātou te talitonu ua maliu Yesu, ma toe tū mai, e wha a pia foi, ona au mai e le atua whātasi mai a, e o mamoe, ona o Yesu. A wā a whai tātou te ola mo le li. A whai fo i tātou te oti, e oti mo le li. O le nei pe ola, pe oti, o tangata lava o le li i tātou. O le mea malona tausanga i mea uma, malona lava po i mea uma lava i lalo le langi. Ona po e whana wai, ma ona po e oti ai. Ona po e tuto ai, ma ona po e lia ai le mea sa tutoina. Ona po e tangi ai, ma ona po e ata ai. Do not be worried and upset. Believe in God and believe also in me. There are many rooms in my Father's house, and I am going to prepare a place for you. And after I go and prepare a place for you, I will come back and take you to myself, so that you will be where I am. Jesus said, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. For I am certain that nothing can separate us from his love. Neither death nor life, neither angels nor other heavenly rulers,
or powers, neither present nor the future, neither the world above or the world below. There is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God, which is our through Christ Jesus, our Lord. Our friends, we want you to know the truth about those who have died so that you will not be sad, as are those who have no hope. We believe that Jesus rose again, and so we believe that God will take back with Jesus those who have died, believing in him. For if we live to the Lord. And if we die to the Lord. So then whether we live or whether we die, we are the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Everything that has breath, praise the Lord. Mufatasio wao, ave sa pati pati mi ia le tua. Hallelujah, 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 hallelujah. O mea uma fai manava e vivi atu i le tua. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. O mātou o usuli. O suli e teitaina e le nganga o lau e fio. A o le nganga e whailoa ia i mātou. O mātou o atali o afine. Walau lia le nganga ma le whaunga le nei pō. Mātou te whaia fua se ngā duenga. Mātou wala au whātumu i mātou. Whātumu le mea whai ngā ruenga.
Whātumu mai le au fia lo mātou atua. Ia mātou langona whātasi o lo mātou tāpua i a te oe. E ala i lo suafa Yesu Keriso. Amene. Le alie, o mea ia e ola i tangata, o mea ia e ola i lo wanganga. E te whamalolo i a te au. E te whaola fo i a te au. Whauta, ua suia lo ti ngā i le file mu. Na e fina ngalo e la vea ai, au i le lua e whaumati ai. Wa wala fo ina uang sala uma i tua. A wa e le vivi i atu le tunga mau i a te oe. E le whanene ina le oti i a te oe. O e o ifo le lua, la tau te le wha moe moe lo wha maoni. O le wola, o ia lava e vivi i atu i a te oe. E peo au lava i le aso nei, e wha e loa lo wha maoni, o le tamā i lana whanau. Tātou sauni, o le wola i vivi i atu i le atua. La tātou whai vi inga i le atua i le nei a fiafi. Tā pena lau whai pese se pese, se vi inga, ni pese tātou te whane nei. Tātou te vivi, tātou te whaftai atuai. Awa o mea umana whaia i le atua e vivi i le atua. Aleluia, aleluia, aleluia. Yeah.
au malwalo sunga Pastor James to ala malanga mai melpone mo le tatu tar sanga le fiafi. Hallelujah. Tato wi fo matalo. Yo vai fa fonga talo Oe lava le amatanga malingataanga. Oe lava wanafi ma le aso le li. Tama o matu o mai le tuole ne yafi yafi. O si atu si o matu tina pele ya aipoi lo matu tama. O le lupe safa lele. Lea le tuo matu o mai yo luma lo matu tama. Tama famanuia le tua sauni uninga le ne yafi yafi. O tupu mai e le liie, mai se foi uo mai masani. A inga ngalua, whamanuia foi lela taitaina o mātou sauninga. So se tasi e tau tino, ma pese atu, e awalofa atu se o mātou tina ia Aipoi. Le liie ia ilo wanganga pa ia mafuta maia, taitai mai oe tamai mea uma mātou te whaia. Leli ia wa lava mea mātou te whaia e tu atu ia te oile vi inga ma le whane tanga lo mātou tama. Leli ia whamangalo le aseo mātou se, o le aseo mātou whale tonu leli ia, o oe lava we sila fia me uma lo mātou tama. Ia whapenana vei mātou ni whanau, e ngā wa ile tu ia te oe malou lava finangalo, ia fo ile vi inga ma le whane tanga ia te oe. Whamanuia le tua i le nei maftanga o mātou mafuta whaftasi, ai tu mau pēr le vi inga ia te oe le li e. Whaftai ta mā, taitai mai le amatanga le nei sauninga, a mai se foi le whauina le nei sauninga, ai tu mau pēr le vi inga ia te oe nei se yo o le whavavau, whavau lava. Amen e mā. Hallelujah. Tato walala mai lalo. Let's be seated. Hallelujah. Hallelujah. Ia lava fale polu wa umana. Fa e la lato pito. La lato pito la au. A wapa i o Samoa. Mai ona ulu se i o nei. E le tango fia e. Le nei a fiafi pa ia. Wale fia mai o pa ia e ainga na lua. Mes foi le fia mai o Pauli ma le no falo. E kale se fia e wo mai masani. E ia le manatu o tau pa ia ma mamalu. Ia mai lava ile amatanga e o le ngata anga ile sesi a meseina. Au pa ia o le atua o le me ia le tolua ma le totolu. Ua iai fo i ma le atua. Ua pa ia la le mea nei wa le wa e fio mai ma tātou whaitaulanga whatas. Ia a fio maia. Su mai ma tala maia au. Greeting and welcome to you all. Excuse me. In the name of Jesus Christ. A very special greeting, families and friends who came near and afar to witness and celebrate with us the memories and the legacy of dearest sister, mom, auntie, grandmother, Aipoi Pauli Taetafe. Welcome, welcome, welcome you all in the name of Jesus. Mai sau pati e vi ia le tua. Tanga iane lau porkalame. Can see your program. Yeah, we follow our program. Whamolmole pa ia i ainga. E o le lisi le naua. Whata oto le tātou porkalame. O le taimile nei pa ia i ainga na lua. Ia whasolo mai loa au tau mori mau. I lo wava ma lo whaaloalo, manui au tau saunoanga le nei po, o no le swafo Yesu, whaftai.
Praise the Lord, praise the Lord. Sulai maliama malifano analawa sawai. Kaia malimamano le afia o poto ne afia fi. Sulai e kaio au masui al maftanga tina. E faisina manto molmau pupu. Susai al mato maftanga. Manifatua ya Aipoi Taetafe Pauli. E tupu ola tangata mi o tonu e peo le pama. Tupu tele peo le arasi le panona. O e wato ina whano iova. Tupu ola I lato lo toa lo tato o tua. Praise the Lord. O te iloa walawa le ai. E whai mamato moni maunu. E tu sai o leolanga, na lue ma leolanga au no Aipoi. Tono le mato maftanga tina. O Aipoi o le sui whai lau o le sui taitai o le maftanga tina. O ia fo o le teu tupe le maftanga tina. O Aipoi o tina na lue manos. Tina langa ne le lei. Tina e tau la mua. Tinai le fafiti se me fai le ago fo o ia tau la mua langa I me ati ai na mato maftanga tono le maftanga I le se me e misi ya Aipoi o le ola na o nga menga Aipoi tono le mato maftanga tina walu Aipoi so Aipoi le fatu tono le maftanga tina ola pea nga luenga fai se tina e taula mua I mea I fai na lue malos maftanga umatina o aso fapitua umatina ya satina e fa mai Aipoi fai tato nai mea alofa mo nai tina malolo malo mato e kalesia ia na whaia ne mana awai le ayasta tina ne na umatu ne ia fata otolia Aipoi ele mato maftanga tina le asta fo ile na alwai Aipoi ele ini me alofa na whaia maftanga tina ina ilo matua malolo o le mato maftanga vi ia le tu ia o le mato mo na stina o ia alu toto le fatu tono le mato maftanga tina I mea le leina ia whaia ai o le a wha umato le mato mo I la mato pese mato se awalofa ai le uso peleina ai te tua tu pele avanoa ina yo mato tina malo malo. Hallelujah. E te tu fatese o au aso ka. E aso nei o se whakanoa. E aso fia Aipoi. E alu Aipoi, uma tā pena, uma I mātou. Ai mai se tā pena lang whanau I ia le tua. Ia o se amon mau ia po I Aipoi. O sina e nau se me lei. Tono mātou maftanga. Ti ngā pena I tō whātou lima mātou. Ai nau ai se me hoina mau te whai atua I ne tula ki tātou e le whaina mea se mai o mai e whai tātou whatei ta inga isi tina ia vi ale atua amalanga Aipoi Australia foi mai wha mea e whai ai Australia e le nisi alo e kalesia pe ato e titia au te fia alo e kalesia au te fia foi I mawhtanga tina pe ali o risi mesi e fia ia teine ne Aipoi
O le worship team. O na ia lava na mo mau. O na worship team. E fa mai ai sili ale worship team na mankau. Ia le tua. Ia a mata no ai poi. Na fa malos. Fa malos ia ta al mese mate kalesia. Wala tana mai ai poi. No fa no i na tana no ai poi fa te. Por afin ngalo le li ai. O te le mana o fa mai sisi. Talo fai ai poi. Talo fai ai poi. E alu ai poi fa ran talo. Awane fa mai sisi talo fai ai poi. O ai poi le wale fe no ai malo nali. Ai talo fai ata to ia le tua to asa pati ada usu ma to pese vi ia le tua. Hallelujah. Sister-in-law, Aipoi Pauli, Taetafe. Hallelujah, hallelujah. O se whamau e lalo I luma bāwhtanga nei a whiawhi. Whawhtai lava no o tuina mai e sama, male no whaalo. O te tūla iai. O te tautala I le awanga whaalo ala. Hallelujah. O te tautala I le sotanga. Walu ai, tū loso mata iwa. Represent ile aingo misipati. Hallelujah. Praise the Lord. O te tautala ile sotanga. Ile aingo misipati. O le tuangane matua. O le afionga ia tuitonga matoi. Pauli. Ia olona fale tua le nei o tu loso. Misipati. Ave saula taulanga pati ia viale. O le aso fia si o sister-in-law. Amen. Hallelujah. Ma ole mafutanga ale usoneia ai poima samale ainga. O se mafutanga I wavala latsa. O se mafutanga I fealo fani. O le ase me manao ai le usoneia ai poi. E vili atu I lona tuangane. O la latala noa lea. A uma na la faso. Ia ona fia leo la ua loso. Aleluia. Pe faso I ni meo le ainga.
Pe whasoi me le kalesia. O te vaia lava fōlinga fia le tama isi ona tua whawhine. A o fo ina mai le tua whawhine, a vel whale mai. E vili mai lava i le tama o le ainga. Pola le tūlu o pō mao. Pēatu tama ua lewa le pō. Se nofo i se awita. Mai le ai, nofo e pē au na tā. Ai alu au se vai so tua whawhine. E alu lava le tā vale le tama. Le anga le tama e whai tua whawhine. E le mawhai o na ngalo si on tu whine. E alu lava e vai, a le aise mea vea. Whai atu e le mawhai na tā ope a le a vea se mea tau sami alo tu whine. Pai me aua te pole a uata ata iai. Ua lava lea. Aleluia, o sana. Ma o te whawhetai i le uso ne ia Aipoi. E ai tai me whautua i a te au. I te tonu o se matu e kalesia. Po te tonu se o maso ainga. Ia se tasi o aso sa tu lou le ainga. Sa ualo e malau peo se fia fai lau pea. Ai uma le lotu e fai mai. Uso o wato e fai lau pea na i tono lotu. O ufa apea le ai se au. Ia e mana o lava si au uso. Ia e teu lava si o na sister-in-law whaafari tua. Ia le alei. Aleluia. Ia o se moli mau pupu na lei umi suafa Yesu. Amele mamele. Ai su inasi se tasi o whanau. Ya, talo falava. Ana tu ele faisa moli mau ona ole taimi. Ai le mafai foi na tu ulala le nei hapa noa. Amen. Ya, wali tu mau. Ya, lo ingoa o Aipoi le aia. O no lua le fa na o sio tama o pasta le out tafa fam so tinale mata iva tu loto rubber some spots. Na malio se mato tama ile se fulu tolo au kuso lua fe lua fa mala tama e pele hatsi ia na tu fa fine le ntai mina o fa na mai ai pa mai no tama e tasi le ngo fa ngo ai ha o uso mo tuanga ni e kai tolu sai fa la swingo e mero nei sa wow o fai lo tama ai se ana le tasi ngo lo o wow ai fai mai e tasi ngo Aipoi e tasi foi lo ngo Aipoi alo ansi ole mali e foi ana winga le lesia sono mai e asimato mato fale ia na tira mato fanua ia o tawa masa foi na alulunga le mato va na famela se mata ati ai foi le au i leva ngamo mo le mako va alo ati ese le loto lofa o le loto ese le fautua ola na pele lana ainga o le misipati family ansi faftai mo me uma lava faftai lo fautua iatia i mato ainga ni sei wina mani o esi mato tama na i tu ma losi ma e fai aso si maso tama amen o le ngalo ia te mato lo fa ia te mato ne fa na ia manuia lo malanga ati iswafi Yesu amen sa waso o lo whaanga i lau pele Aipoi o le au misipati ia manuia tata waso ia Good night. How are you? Ya, ye fiafi ole fiafi na fai e reri ga ko ke aka ai. E re fai e reri ga ko ke fa no ai. Ya. O ro ingo. O o mo tara fa. Ai ke u ma nga o si to finere ma ke fai so matai. Ma ro le fai o makai o lingu le po. Le la o mo lo ingo. O samba o ka mai po. Ya. Ale tau sanga foi lenga te ak nei. Ya toi tau ma fai e ale de to fine nei ma fai o no fa. Mau ala vale ngole muso le ai ngolo tama mai ya mato. O le ngole na mula ulu. Ak fa tai lai le se.
Tamai a Pauli male, sio kofingi. Ki ngango musu ai kau mawhaia. Ia ngai ua inga o wingu ai male ua mbau ai malo ngamula ulu. Malai male ai ngolo kama. Lea la. Ia. Ora kofingi lea. O si fai mo mo me fang. Ia si kau fai mo mo si fang. O ia. O se kangaka ese fo iale. O ke suru fa ia ke ia i mea lava. Aka lo ko finge ia ke au pea pai mai. Wale anga lo ngangu brother. Fa pea. Wale anga lo ngangu so ia ke fa. Ia ke lo fo lau kam sio kuangangi. Ia e fai ele upu fa ele. E a fo e fa ale le tu kama vale ale fa ale ka poko pai mai. So o e se lo poko e fai au kala. Va ia vai sio ko fin. Poi esse aleo le tama ita yo Aipoi. O se tama ita ye e loto alofa. A se tama ita foi. O se tu fine fo. E fai le mo lima tama tau. Onga. Fai mai vai e pau anu te alofa ia ko so tu ngang. Onga le sa oro makero o le supe mai sai tor ka ko kama. Fa e mo ia ele o se sai ngo. Ia le Thailand le mea. Ko le Thailand le mea. Le ala ko vai mai. E si le ko au le o Thailand le au le o ka kale. Ia a sio ko fini. E fai mai na kale kia. Aua nge pailo lima ia wi. O i lau whanau. Whamai ea whapea, whamai e o i lau whanau. Aua ne i pai lo lima i lau whanau. Wai kaunga ia langa lau whanau, o langa whanau. Ia, mai malesi me au whai aku anu ka mai kio mai. Aua lawange e vāo, wai ke vāo roa. Ngai wa Aipoi le me la whai aki o si ukua ngangi. Wa pule a oi si ukua whingi. A si ukua whingi e makau kia le me nga whai e le tua. Ma o sa mo ka usanga le ma o ile inga ua fai le manga mulau. Ai ke u o mai fo ma fa lo mo. Wa ave ko finge ko sivi. Ma o ko sivi. Ai fai mai de kala a le forma. Say sorry, it can't go inside. But what's happened? Fai mai o lo tu fini. Ua le to ya ma ye se me ua pe a toltino. First, you trust the Lord, I trust the Lord, but not same one. Please, take out of this one. What fuck take out? What do I show to finish is fine now in a malone. Take on. Ale akaoma avi. Yeah, fa pe na lo, fa ya ko fa me forma. Io mai lo la sangi pe pale. A fa le con walo to fin. O oya. Fa ku yo le la ama fa pe na ma to wo ma lo to. Mai ko ki manga os ka vale ambulance fa ple ai. Pau walo mana onga. Ave ese mai me ye kui ma me ye. Ai si uma ka fa o wo mai si o to finish i ma ho. Ma fa la ave. Fa ma ke o angele va ale sumba le lua ye pia. Ai o le afi afi. Alu New Zealand. Mai ia pule la o lua. Mato mai lo ina i ma si o to fine ma Pauli ma mai ta ia fa ia na mo pu. Ai te uo mato mai na mo ai fa tausi fa pena i sunga fa penga nga fe ia. O vai atunga. O fai asi mata tia me o ia si o to fine. O fa kulo I don't care. I trust the Lord. Ia o maka mo fikulo si mai ma mai fa ku sunga fa penga. Kau asa ka kalo mai ia ma ua ao. Ia iri koe kea i kanga kol mako ngu ma se mako ai. Fa ma sa o ma mako ka vale sale lunga fa pena mako mai e lo i te ba. Ia o le mea langa kupoinga. Ua mako ale ai awe ngau ale u Aipoi. Ia o fa nganga ka ngu o ma tu ta vale i tonu va au fai atu lo. Ia pa o le mea o le va e se vai e fa inu ai ai. Ko lo o ma rifo fa kau de fangu ngale. La e mo le fangu le prua prutu. Ia kamalanga o prea lo nga o pa fangwai ale kai e fa ku fa lo a pe vir ka o kama i ave mai $16 ai ngale lus fu ka la mere ko lo ka
O kang lo fa kau ku ma mai lo mako mai lo le va le ai mo le mau so to e pulot. Ngo ku ai nga ngo ku ai ka minga au ka fa pese o le vi. Pese mai ale vi inga fa. E ke a lo apolimo. Sorry ai ko sa va i ko kere ko ma fa ia ma ko. Ia ala o mai nga pese ya o yo va lo le ma mo o yo va. I fa pe nga ma fa. Ala o fa i me le makapakanga ka ia ke o ke la lo le piko a pese. A wo che fai mai so to ai so che pulot. Vai lo ko finge nga lo si ya kuri mo pese a kuia o fa fe kai e fai va venga le tua e marca o kia le tua wa foi fai mai le fai a o ngana mo fai a o ngata a ele kamo e fai ma ele kamo e fa ka un ele fai ele tua se be ia o ke ina o ia fa ka ria ia pia fa pe ala a tale ma ki sa fa mai nga ile tano tu stala ma si o kofini wala i se be sa fa ngai o ma fai nga le ile anga lalang ka ma fai ya e vai li fa na wale tua ia o se o mori mau pule se to fine a se tangata e manga o la vai kasiar kala e kia wanga nga luar kala e kia ia ele ro fa fo ia tia a fa pulo poi o tia ro fa ia ti oi mai o tia ro fa ia ti oi ai e si ka i mai ia tia fa ko ke sister I listen to you au ke le ka pa pe fo ona o ro fa foi i se o to lua ma se o fa nau ia la mo ma o se o fini a wa la wanga ia na o le so i lo umala satina o fiu e su ela fa nau le fia a o ala o ia u ka le fa la wanga ia o le to fini o wa la ma sang ia le fia o ia ai poi ai te o fa lo o fango o ia fa ngi si mai fa mai Dad, your sister was gone. Don't worry. Faith for the car. Don't worry. Faith for the car. Yeah. Ele umi a koe kua kolo o kari I ka avai. Akia. La kaku o si iwa ai e isi o kaku. Ia o a bisi tua fine nei. O a leo anu mako tina. Ia alua koe ma leo so makua. Ia o lona winga. O lea la amato whala ngolongo ia matamua matua. O matabua le ma la best friend la o la o ai o wa ngala nga le fa mo moi e so soangi mai foi le vai o si e wa mo ya ai tato ai fa kai ke le amri ia ti ku sai foi mo ro ko lango le fa mo moi ia au sa ro ma I fa sister sorry ele lua se va venga le tua o umro fa va venga le tua ia e makala awa ia peita ia wa fe ngai ia si to fine ma nisi fo io fa na ta pe na ia ta lo I lo fa no ta ia te ia poi I le ka usa ngia so ka ma ke ka lo mo ki ngoa no mo ro fa ngoa no ngana ka dia lo Yesu ave mali ma fa o ia ai anga le le tu ele malanga God is good all the time. Talafalava, my name is Shirley Mispati. My life with my auntie has been a really close relationship. When my brother and I was born, she helped my parents raise us. We all lived together with my papa, and she saw us as her babies too, and we definitely felt that growing up. She supported us and prayed for us through our school life from primary all the way till we graduated. She was even my Sunday school teacher at one point, and she would always look near me if I didn't get first place. But there was only 2 of us in the class. But that's just the type of person she was. She always knew that you're so much more than you think you are. She never likes when you talk down on yourself. She always reminded us to speak life and speak God. The strong woman of God in our life always reflected God in everything she did, especially in the way she serves. Auntie, I hope that I served you well as a niece and as one of your babies, because you definitely did beyond that for me. Amen. Thank you especially for the way you looked. You loved my dad, your brother, even though sometimes you butted heads. He butted heads with you and the rest of the world.
You always saw the good in him, and you taught me to see the good in others, despite what others think. Always the greatest example of love, Auntie. My heart may be sad to lose you, but my soul rejoices for you've met our Maker, Auntie. May the Lord enjoy your heart of love as much as we did, Auntie. Say hi to Papa for me. I'm sure he missed you. I love you, and I'll miss you so much, Auntie. Manuia lo malanga. Hi guys, my name is Miss Gal, Miss Putty. Yeah. Auntie was a second mom to me. We go way back to the Archboy days where we were all living under the same roof. And we were with Grandpa. Even when they moved out, Auntie was still every day. It would be us and Grandpa hanging out. Oh, God. Dad, always have a soft spot for Mum. Whenever she calls, son. Son, can you come off your van in your mobile? Or can you come pick up this and pick up that? Oh, no worries. I'll see you in the morning. Yeah. I'm going to miss her growlings at church. It's cut off my mullet. My hair's getting too long. Thank you for loving us. Thank you for loving me and Nathan, especially Dad and Mom. Thank you. Thank you for everything you've done for us. Auntie. Mangere naman. Ya, tato ai. Ya, ora vai ngamun mulia mulmo. Isio jofi. Isere fai alofa fa pitu. Ila fana. Ai le kai kai alofa ya. Alofa ila fana. Au fai aku e mo polisi ore a wepe me. Leave it for me. I can find. Oi. Se wo. You know, fai ai e o ai taimi fai ya later so se taimi ya. Me. Leave for me, brother. Don't worry, that's my kid. But okay, yeah, mena o pekani se wanga. Onga ai longa koe, pasimiro pa no longo mai macam pu ma la mai. Se pa mo mo le awa kai ka ia e fa ale e ka chia ka ka fa ngai. So trophy pe o ia nai e ro fa ma o ni sia ta fa nau. Ia ngale le tua wa umana ma to mo ni ma. La fa sa ko ngai hal ka ma. O fatu. Ya, ai, agale dei se isu mato pese mo muri. Pe a o kengre fai unga e la ngale ku le mga pio mai ia. E rila mata ia maka o ia mose ia. O uma mato wa sa mos. Ia le tua nei afiafi. Ia. Fia wai mai lava si o to lua ia pisila. E pele fo ia I lo to fine si o to lua. A o le ato to na manos. A o mol me lo fa ango si o to lua. Ma se fo si o atali ia se ne ma si o na fretua ia lisi ma si na fa mas se foi seu afina titi a plesi mas seu grandson ia Josiah
ife misi wa fini ele ya rupi awa ve ma ua ma le fini ya Christine ne ya si fa se mo ma ele to fini le to fini ya Aipoi o ka le pele ya macho aisia e to tasi la va ia to ono macho tama tasi le macho to fini o le na tolu foi le fandaunga Aipoi awa ono na lima le fandaunga o mama futanga ma to fini ya Aipoi e se faita au Samoa no fesili lo tama o le mena fai ngoa ai si o mato to fini ya Aipoi ai fa matala me lo tama fai mai ina o le temula to fa foi saina ai al watu lona tina ya pulotu malana fa na utene toto el watu ole ainga la yele lo matuale no ya Aipoi lo sol no matuo pulotu fa mai faktura lo matole a fele tama foi mai wa umana ma tana no ma lo tulo la alo sainga ma ave le inuai ma ave e mispati fa mai lo tala lo matole so kiro le ko felo ai mar kamba pe ave tama fa mai nga ko fa e al kulula e kulile ai tuli e mai e mispati saulo mispati le to no foi lo tina ai no foi lo matole ai poi fai lo mo tina lo matole ai poi le ala e mafua ile na fai ngole mato tofi ona ole no matua leo Aipoi sa lofa si utama lofo na si utama mala titiena wato tolon to fa fine sai ia ole mama futanga ma to fine ya Aipoi ese fanta ele tango Aipoi fa si fa ona mato ai la ngai pele ya mato me foi na e manuia ia na onga na me a onga me tau fai su tamai fai lo to fi yo le taimi na alwai vai Pauli taimi na e mo moli le tavale tina fa nga ta su le tavale mo moli e taimi piki mai ole loto le su tama ona le to tasi ma to fi ai na wa sa o ye pia ina wa mo le an fa fa ya o ye pia oi na la fato ai fato atango e poi fa se fa ina wa sa ye pia ai fa tai sa e poi olo ye sho so matua le ya tuile sa fo fa nuai na sa so so ani so to fi au taimi malava ele i malava se fa mai me na yo matu se sa wia le asi ai poi yo te alo me tanga me mata ye pia e fia la ai poi ba vai mecha ole ale ko yo ole mkuka ole mama futanga na mato fine le ese fa ngatal mama futanga ma to fine ma to atu lo isamo famela na tala se o te mana vatu la fana su anyo la to manui e ton New Zealand ole lotto le to fine le ole lotto fo le to fine le na la yo na o ma yo matua New Zealand na o vili ya Aipoi ina wa tole lima tau sanga o si wa fine matua ya lis te mana saulo tina le asofa na ulis a mai Aipoi o le mai lo tama a be ava ko mo koma fa ko le a va ve ngai pa wa le me fai me to ina malo matua a ko ngi pa se o mai le o mai ngana vana yo matua fai la me no fo ma manu wi ai tuno New Zealand o mai fa la na fa na o manu wi ai tuno New Zealand faftaila ile le tofine oka le fai fa na mo le fai metua ai mesira mato maftanga ora na vo le o Aipoi e to fitu na fa na tini to tasi la le tua ngane o te ne tini ora mata inyo le Monica lona luona na fa na le masanga na oti la te matiti no to ngane la titi toi mai tene to fitu fe pole to sanga nei ora na tamba muli ale mata inga le file le na faila na fai ponga ai la titi pe mita o i lolo to fine o umo mana na fana una ta pena na fana le walu le mana ta lo fa to fine ta lo fa to fine
Rona loto lea. Le nata ina manuia ai. Nei o mātu e no whai malanga. Manuia foi lana whanau. E lea fo manuia i tōra ni atu. E le ngata foi lea. O lona loto foi lea. Ai le tau lau o lona wha moe moe. O lona nau ia tia. O tia le whaia o masui o lo tamaa. Ia le whaatari. A le uhalu na malanga. O le au tau mawhai lau e lo mawhai. Le mea sana nau o seo tua whine. Ai poi, tai tonu. A we, ua male liutoa. Ua mai ma wai au pengo le tau. Tangi ta vita. Noa watu ta vita. Ua maliu saulu a toa malana whana. A le loto a toa, o le toa whine lea. Ele tapina ina tono le matu ai. O se tua whine ese le lofa. Le ngata le lofa i ainga le matu tina. Ainga le matu tama. Le le iu le ngalu wenga le matu tua whine. O na ngalu wenga fo ese matu tina. Whaftai se o matu tua whine. Whaftai fo le loto. Ua talia Yesu ka viso wa ave mari mawhaola. Ua se ale o ngale lalo langi me mau i o tātou wola. Taimi ne wa tāpena i tātou. Ele i lua tangata no na taimi. Ao na wala au lea tua. Ao wa lava na tāpena i tātou. Ona o maile na whetalainga Yesu le na whemaile Ioane suono. Fitu male wala. Mai Yesu. Ai peitai au nei. O le mea moni lava o whai atua i a te utou. E au ngai a te utou pe au al besi. Au a whai o te lea besi. E le au ina mai sosoani i a te utou. Ai a whai o te al besi. O te au ina mai o ia i a te utou. A maliu mai o ia. Na te whai loa le lalolangi le angasala. Ma le ani to. Ma le wha masinonga i whapa. Tolu mele sa ulenga ngapa ia tāpena i oi. Ina ia tāpena o le mana mea le se ile le spona. A ore te me wala au le atua. E le wha ilong fisili lava oi. Ile ola e wha vaulo o tātou sa ili nei. Ia, amanuia le atua le tātou ai. Ona o suafo Yesu. Amen. Hello. Go to school. Good time. Ele chua. Sai mbalawa. Estou lá para se me chua ni dia. Yeah. Greeting you all. Thank you for your coming to all. Oh, c'est un moyen de faire le mal. C'est bien. La réalité. Le malum machuale sortina. E via ya oi. Por isso seu coro que você sabe. Yeah. Tena koto pakalo falaya. Welcome everybody to my sisters. Happy night. God bless you all. Ya, kele me fie mo mau ai la mai al me ka ore kas o me ka ore kas o kongo le mako ainga ko se mako fai mako meeting o se o uso mako le sa lenga fa unya fa fia o yenga kai fongo ko le mako ainga ai ngo fa ule wa ul fa fi au sumo fa fi nga ya le au tafa ya ma ko le au tafa piko tu le epa piko ya le walu piko trai fafo pito ya musi ya tunga ya ora mungi yo ngo so le ma o lo ma le wi ko ke lo la me ka ki nga fa ye le wa nga ya ma ko ya ki o walu le wa fa lo ngo makai ya ngo so ko lu o lo ngoa la wa o lo makai ka ko ku ya ku wa ye o le ala wa fa ngoa inga o le ka mo ma cha yau i o le ngoa ri ale al ko inga mai ko inga o ke ngo si ngo ku la fa le la mai ke o le le fa sa bo ya le wa o mo wa le la ru ko nyo mai ko anga ya o mi fa sa bo pa ku ya le i o le ngo sa o le o fa mi cha ma ko ai ai ngo fo la va nga ma ko e fa bo fa mai ia ya ko wa ko si se ka ko ai nga
ika ia fongo ka kwai ai piki mai au vai nga makua ia piki kakara longa lua mai lalo lewi ai piki mai o au ni ko ku mangi o au ngi fa sore ia ia pa ku so mai kamanga e lunga ala piki mai lalo a fa mai ia se uso ko mo ko fi o le tanga tsa o to fi mai le tu ia tang foi tsa wa vita tso ai ia fa ia o ke alu fa ma ko na fa ko fa ko lo ma ko e marolo uma ia o ka kai e ngai o so le wa ko ngele lo ka usanga karunga o le wa lo ko le maria i o le kai e ma ko ai o ke wa kai o so por ala ka fa ia ko pe ka fitau fa stop listen to me. The God say go down, don't go up. Hey, you give me my yellow sunga bata o wali. You go long, you don't so fear o in the sold out of so I get lay not fit now fights. We need to I happy. Okay. Ali mo fire. Wala mo chao kaya ko fire mina kung kawan. Iya tu ni chaya. Ona wa tu dia fiafi. Oi. O ia nia fiafi e fo manga le tu fa manga lo mai au God bless tam ia a ko le wala wale mo mau la mo boy thank you before ringa mai wa ise se mori sa yo lu o le ise me wo le wa no kan kan pu sa mo o nga o le ka le sa fa mo mori so se kai mia macha ia kulo makai nga so me se ka ko kois mas ka ia ku mo ko kois fa ia e lo sukara kois oi ia vi foi ver ko se ko fa ka lo sukara fa ia foi wai pe ko fi ko lo fa nga fi ngor ben ai fa ia pa ia fa mai ia never make a make ko fi ka ia ma mai fa ia wai a ko ko si ko sa mo ko si ma oi ke nga le fa na wo so fini so se me a mak fe ka ia e $20 e aska ke vai ako please pio ka vai a ken sam $4 o va mai limos mo kali le ka ngala ko ke ri ave i e ko wala pa ngal vai mo ko lo ko ya ya ile tu wingala ya mangkuala le le walu ko kinga ala ko ko ma lo fa mai alo fa ya ako wai lo vai la o ya fu o la ko tu me i vai ia itu te fiu facha itu tudo ole sa mo muli nei ya akan ma ave so usa o au oro maru i hawik wa ise teta tu ole wa i lo sunga fa fe ngai ya ma lo mo linda ya o ina lo tsenga lu ya na o la de família o pole le fa ino me ilisi me pe se sa me te me ya ai tasi la vale le atuale to yai ona ya fia fa pula la challenge wa ula yo la te ta fa ili le ta tu oi I hawe oi tere oi ta tu le la ka puinui ke la ka ko ngale fi ai le te mai ma ya kami ora po ve kami ai ara ka lu le falsa a ver vi ngale tu wa mena a kami ki polo kamai ya ko ya lu spiko ala ko spiko kalmai ko punga spiko va pengare ngale on le ka ko ale fa pe vai ko ara ko muero ko mo lo ko mena fa tia to ai on mena kupu o magia waru makotina e la susatina o inga wala ko kala skonga makango no mai ka ile o monica o eu no ma singi ke ilo mo ala mai lo ko fa hai sister ai fa mai lo vai mai mo fa ko fa mai ko finge ke o this is bad news mai everybody is collapse ka ko ile mari sa yung ya ria nga wa ai ngai me ngai ka umoi kai ko rua wa i me ngai fa ni ko wa ko o me o fa ni ko mo ka mo fingi me a fa la wa lu le tu ele se o fa ni tu me uma ia e mo mangu mo lo ka vale ko ke ala fo mo le fia fi pe la ka fi ai la mo lo ka lo ke fo mo ka vale a me la le wala a me se o fi ta vale o tu no fi le mo fo fa me ta lo fi ni so to okay dad mai le ka ko mo lai me ai o le saki eu ver ona o vala au le tu se o to fin
Ia vi eli. Fa mi o ia le ko kele ko inga. Ia fa penga le nga ka ka wo eli. Ka ko lo ko kele. Wa lo pe ke ora ko so au se lo ma ile lo pe uma ko ipo so ba. Fa penga le nga e fa tai. Ia fa ma o ta chunga chu. Ia mo le lo chunga ulalo. Au le itsa. Ia lofa le tasi. Aba tu e fa u mai. Acha ia. Ia. Ono suafa Yesu. Amen. Mani ora mana masita. Ele filho de mau filho. Ia. Sampai las fa borbon. So Yesu. Ia. E moli le nganga whaatai le sunga le taitai. Runga le whaatonu. Taitai ingo sauninga neia whiawhi. Mo se awanoa. Ia, tu ina atu le awanoa le lia whini ia Monika whaisena moni mau. Ia. Hello, my name is Monica, and I was one of the many babies that Auntie raised. I'm my dad's only daughter, and she took me in as one of her own. And she taught me how to be a girl. She dressed me up, she did my hair. She gave me all the life lessons I needed. I just want to say thank you, Auntie, for everything that you've done, not only for me, but for all my brothers, my older brothers, and my younger brother. You've always been supportive of all my decisions, whatever I did in church, whatever I did in school. You were always there for me. Thank you, Auntie, for everything. It's going to be hard without you, but I know that my heart is at peace, that you are no longer in pain. You've done a lot for me, Auntie. You've given me grounding, you've given me lectures, you've given me money. There's no words to explain how much you mean to me, but I hope that I showed you how much I loved you just as much as you loved me. Rest in love. Talo whalawa. The one thing I do, like yesterday my older boys came to pay their respects to my sister-in-law. And the main thing that they came to see her was to thank Aipoi for raising our son, Christian. My sons came to thank her for raising Christian. And thank the girls for being Christian sisters and being supportive towards him. Christian would call Aipoi mum, and when he would come over for the weekends, he would call me Mummy Epi. So I knew who he, I knew the best one was over here. And then I did say to the girls yesterday, Monica just finished her 21st. And straight after her 21st, me and my husband gave up with Christian. Christian's 18 and he'll be 21 in another 3-4 years' time. And we said to Christian, you know what? We have nothing to do with your 21st. Your mummy boy will take over everything. So, Aipoi, thank you very much for raising our son, and my boys and my daughter, Monica. Ia ina le tasi a se mea e sa mo le mau le mama tanga ma le tofi. Ina ua malanga mai Aipoi Australia. Na u whaalongo
ua whaatautolia o ia le whaimai. Na o wili le ia sa mo tawhile. O le hale me o tupu i lo tina. E mai sa mo tawhile. Ia o loo i le whaimai i milo mo. Ia no wa tala noa le ia while. E tau mai le mea o loo i lo tina. Na ua luatu lea tilo mai maata. E atu, sister, o le hale me o tupu i atu. Pau ala na tala na whai mai i atia. Brother, o te fia ai se luau. O te fia ai se tala. Pau ala se me tuta mai lo lima. E ke kuka mai i whami o ha. Ona o whai atu le iai. Ia o lefo iai ma o whai sa mori tula o whatua. O mono te talo e mo prea i whai ia. Ai tau sami. Ona hio ai leo lo mai. Mai never mind a pai o pana. Ia no sau lo le la ia whai mai atia. Sau lo le whai mo mole na mea tau sami. Tau le lu au. Ia ena tu tale wha. Ave iai. Wa afia ai poi se steak. Wa ke whai ngaluenga le whai povi. E whai ia meu steak. Ma vile kule fie kausami se steak. Ia e whai mai. Ia o le hale mea wa e mawhaia. Ia a mai e watawhia aila. Ia ona o whaia leo lana mea kausami. Vela o walu lea tuli se ua fine ia Monika. E ave lana mea kausami. Ia na ulato o moli Monika alu ilungwale. Pale mai milo moa. Ai okto e sau e whaise mea ai el toi ina. O loo i le whali. Ma maila na tala i se ua whini. A o whia se au tua mai. Wai atu i ei Monika. O loo ta maala le whaise mea ai le toi ina. O na whai mai leo Aipoi. Ua whai mo moe se au tua mai sa mea ai. Ai le whai se mea ai le toi ina. O na tango leo Monika whamatala mai ati. Ua tangi se au tua whini. Ma hoku le lima se ua whine, ma whamanuhia ia te. O Aipoi, o se tangata o si ainga, o se tangata alofa, wa avea o ia masui o le mātou tina, o me whai o le mātou ainga, sa moa, eilo umma le mātou ainga Aipoi, a wafo i waso ia, e muli a Aipoi le me alu le mātou tina. Au tele ona ia uso matua e munisi o mātou ai. E le iloa le ainga o mātou tina. Ma le ainga o mātou tina. O le mātou toma. O le mātou tua whini. O se tangata o si ai. A wau po i se tangata pito sili o na whaano tā si o tua whini. Tā lofa ua moto le lai o na tau o fiafi. O le amou ma le ilo atu. O lau lupe ea o le mai se itu la pe tu lima. Ai o le la au sa o whanga iai manu whelele. Ua mafuli ma ua le toi o le mai. A walele ua taia le tawai ma to ai sula le to'o ma tula e pei o le tala i le seu. Ifo na i le maunga i olu. Whawhetai. Mo oua ngā mauinga tau sa fia. Wana e whaafuata i mātou i lou whaatawhata. Ona o logo lofa e le whaatua o ia. Sau ia oe. O le ata whaamawai. Pei o le whaamawai ngā le teine. O leo tōng tupaitea. I lona tua ngani o toa iwa. O manu o le ata tau mawai ai. O manu o le ata tetea. O manu fo i tātou te wheilo ai ai. Ia manu ia lau malanga. Alo whaanga e le umma mo oe Aipoi. Hallelujah. Ia wala awatu lea uso. A peo na sumai manei. E usa mātou pesi.
Mātou te aura lo whātuai. Tau hāre. Family night o le mātou tuawhi. Malo whāalola. Lo lava la sunga ta te ngai. Afu i mea tasi sau. Afu i mea whai ngata. Ala whai mai i pua puanga. Lau pele le oti se avanoa. Se ita nofo mai ai lunga. Whai mo ai o lene yola pe atoia le whamoe moe. Le tau e velo i le mani noa, tatou te le la la fililo ai. Le ai se isi tinga e sili, ma whai ngata i lole nei. O le mua e le fuatia, me a whai ai taunu mai. Ke pai tua mama whau, le ai se tali wana o le tangi. Mana tui aso e soifua mai, no fo mai a ta fia vai. A whai a whano le saulo tonga, lo la le lei, po fea o iai. Le pulu whana e maalo fia, wana o Yesu e manuai. Au nei ma oelena, ta fama vai ma fato fa. Wana o le pese tate ma vai ai, le atuai ia Italia mai. A whai a whano le saulo tonga, lo la le lei, po fea o iai. Le pulu whana le maalo fia, wana o Yesu e mali wai. Awa nei, ma o elena, ta fama vai, ma fato fa. Wana o le pese tate ma vai ai, le atuai, e tale mai. Ia e tali mai. Wana o le pese tate ma vai ai, le atuai, e tale mai. Wana o le pese tate ma vai ai, le atuai, e tale mai. To God be the glory, forever and ever. Amen. Au te sunga tai tai. Talo foi pa ia mamalu sa mo i mtulanga whalupe.
pulu tu mo tu o mara tau ai ngal tai mal va Fusi ia le leo e se leo a o pa ia lava man va o le fa va ia e tona tu ma mara po ni tangata o lo ni tangata fa tau va Aipoi mo lo tangata e Crescent Crescent maua o lo tina ma tua ia o ke lo le lava no ma liu lo tina o le pele lava o te mau Aipoi po fia mat wala au tu lava ma sa tu pa pele lava o le toi na wa o ma liu lo tina fa yo le ale fa foro se leo ai amu ye fa no no a wa fa ma fa freng la to o le langi foi lo tato no moni o nei le lava lo langi le o tato no fa tu mau ai vala au mai le tua vala au mai le tua o tato sau ni ul fole atu lo na mot le ola vol nei fa vau le ola fa vau le nei tato te iai o lei se i semi ia vala au mai le tua nei po tae au ia te au o lei se semi i tato salamo nei loa foi foi fai le finangaro le tua pe le fetala Yesu au le ato tu vale o tau loto fa tua le tua ia fa tua mai foi ia te au wa tele mero no foi il moto lo tama tele mero no foi il moto lo ana le ai o foi atu o te alu ma saudi se mero no foi o to a foi o te alu saudi se mero no foi o to o to sau ina ia o to fa tasima ya tatu lo to tira tatu ainga ai poi le so o e po o tai au ia tatu lo to tile tu le tuo tatu fa no tatu no fuaga le langi o mumoto ia saudi tatu no fuaga ia pa manuia o ansi o ai poi fa mangalo le tuo fa mangalo mai foi tatu tu di ese le fili mal ti apolo ia tatu sa vali le mo tonu lo to malolo le fa maoni lumo le tuo ia manuia le tua ai poi ia tatu ainga fana manuia tu le tua la pese stasi fa mavaya ai poi fa afeta ile atu wale nata stotupo ai inawa Mane ape se alleluia ya pepe se alleluia fa dia lo malanga ai poi to fatu ye na momu atu to fatu ai poi fa so fua ai lava le.
Taimi umalava. Ya, o le malu. Mai ane tawhatafa o le au whai ngā ruenga e. Whaatulo wai le pa ia māwalunga ua. Whai anu sao nei. Ia au wā. Sao ninga whale ainga. O le tua whine. O lo ingoa o nam lo ulu whaapo. Keti le tufunga. Mai fusi sa fotu la whai. No le mātou te wāwai atu i le porokalame. O le sui o le ainga o le tufunga la ainga ta māo Aipoi. Ia o le ala lea. O le tūlai e whaisina mōli mau. Ia au wale tua whine. O pa ia la masam whai ngā o le nea fiafi o le ale o iaisa mātou tala. Wow, pa ia lava e tu mau. Ia, e o ai le whaavau. O Aipoi e au ia ale tamai tai o le whanau lea. Ai sa soi fua elon tamai fui fatu. Ia e tau ro fui fatu a tono na u tau silfia. O le whau tuna tangi a pule ono i salawhai. O i naina soi fua ei lono tamā. Ma ola e ai o lo iei pine ma pa maumaunga. Ma ngā luenga sa whai e lono tamā i tono le ainga. Ia, e tai ua anga i mai. Le isi tua le ainga ile. Nu lava leo fusi. Ia mau mawai le ainga o lontina. Ai fia whaise tala pu puu. Ile maafutanga male. Tua whine. O Aipoi na anga i mai ona tua ngane ni usila. Mano nofo ai. Ai sa whai lava i Aipoi le tautua i le ainga. I sa moa. Whamanu iaina nisi o whanau Aipoi maanga i mai i Niusila. Ai nofo ia Aipoi e tautua le ainga. O ina sa ova ai. O lai titi. I le osi ainga. Ma o se tangata e fia i whale o whai au. Tausi whai au. O Aipoi fo e le ane o na winga e ita isi tangata. A tono le mōli mau ona tuangane. O mātou e nofo i fui fatu ai. Nanga i mai nofo la ingo lon tinai le isi pito nu o la mātou nu. Ai tasi afa nua e a ngai ai lo mātou a inga. E a ngai fo i ai Aipoi mo sion tō lua. Siana whanau le nawa i tau. He mai tau ina e pau leo le ainga o le mātou ainga e whaita avale nā taimi. E soani a mahau marok ta mai le maumanga. Anga nā ua latu Aipoi na. A latu leo Aipoi tui lunga le alia whae e le pū. Tu fatu le lo tama pe ya Aipoi lo sau. Tao. Me ya le momoli e le me mata mo manai. Ya. Mata I loa e, mata fo I mai. Le me ngā lulu e ai, wa fo I mai ta vale tai. Yo loa fo I le. O ka fo la na latu ta vale. Ile tai tai latu fai e atu le pu ya mahu. E fo I mai ata fo I tai. Sau. Yo e. O le mātou maafutanga. Le umise mo le mau. Ea ngai le lewa na mātou. Ia aia ngai mai loa Aipoi ni usila. Ioe. O I nei si ana whanau. Wa tia e le ahinga. O se tangata e atia e tele. Ioe. Mo le mau ai lewa aenga o na ole. Sa nofo I sa moa e
E tia e Aipoi me mau e ona lima. Tono le ainga. A tonu fo sa so sone atu e tua ngane sa inei. Ai mai tauina I me whai le kalesia. E le pause me whai tono le kalesia. O Aipoi fo sa yelo la tofi. Ma sion torua. I to tono le kalesia. Sa ngā lulue ai. Ia o mori mau ia o le tangata sa tautua ma le wha maoni le ainga. Talo whai. Sa tautua ma le whaalongolongo ti ngā. O le ainga le olon tina e tele I o pui ainga. Ai le misi Aipoi mwhalawe lawe. E o fo isi o mātou ainga. Foi fatu e tau. Palu lava ai pei o Aipoi e pei e tua ia I leisi taimi. A leisi tupe e mwhaina tolo ia Aipoi. Mai sau ruas futalanga si waka usuka mako whare. Ia ai. Pei e whape nā. Whaftai ua. Ua se hawa noa e mon mau ai le ainga o. Ta mau Aipoi. Ia. Rene fiafi ma le tato maftanga Aipoi. Ia. Wa u mai lo tua e. Mana tua pea unga luenga. Nele ngalo oe le tua fine. Ai sa wia ina halu. Manu ya tele la umalanga. Malanga nga wha alo tai. Malo whaftai sau noa tato tūle mai, se I wawai fwe wa mai tau atu wa vela fwe le whare le tato. Wa inga la ta mai pese le a tato tin, I o mai au na so mai le sui o le ainga, le au pale, ainga le tinao, Aipoi manai a le tato pese mai, e le vinga o saunia e le au pese. La tana I le aso e le tui ai tu so tika. Ea, mua na whatalofa I le suanga taitai. Malona au wā. Ea, whapea fo I ona whatalofa atu le whaia malmamalu wa o fia. Wa moli mawina le aso fia fia o le uso. Ea, a o le whaia la se moli mau mo le uso. E mua ona o wala au atu ina I o uso lai tu mai tua I o. Ona o le mato mafutanga. Ia na o au ma o uso le tali e mai tua I o. Mas mato uso lea. Pawai o tamai taisa o
o le mafutanga si matu ainga. Ia, sumai ma tala mai au, se i whai tato mon mau. E le leile atua. I taimi uma. Yeah. God is good. All the time. Okay. Yeah. O le amua mua atu teina matua. Ia ona tu atu lena yo uso ia pai atu se la tala. Ia awale matu mafutanga. Masio mato uso fa pele. Ia o Victoria lo wingoa. O tele I mafuta ia Aipoi Samoa. Na o I loa o Aipoi o lo tausonga. Ai o tele mafuta ai. O na o hao ila ititi le whanau a lo tama. O lo tama o lona tua whawhine, o le tinao Aipoi. Na o uso matutua lava na mafuta ma Aipoi Samoa. Whato a o mafuta lava ia Aipoi I nei ni usila. E le tausanga, e tasi le afe, se fulu maliba. O le amatanga le mamafutanga ma Aipoi. Ona o le matu sauni, mauti oe, mo moli le atali o le tuangane e whaiwhi au Blenheim. Na sa ili lava au Aipoi. E sa we whaise matu utala. Po le a se mea o le a whai. Pesoa soani mo le matou wha moe moe lea tau ma whai ai. Ia, na tau sa ili tuangane le address o le matou whale, na sau lava Aipoi e sue, maua. Ina ua maua lai Aipoi le matou whale. E le I toe te a lava Aipoi maa. O le taimi lava na mawaya o Aipoi, o le taimi na sau ai Aipoi. Tā se furu tai au, sau Aipoi le matou whale. Ma te inuti mai al taimi na, ma nawa pauli, ele I o Aipoi la tua whale. Ina o whainga luenga le whale tua o Samoa tala I whafo. Ia o inala, ia sa alo I loa Aipoi wa aisio ni tama. Ia e usu ale wa aisio ni tama, ai whai o mai lava I lo whale. Ia o le wa maa whana le maa mawhitanga. Wa maa whana, wa whainga tāna te tea. O so se mea lava mautenu nofuai. O le matou sifi lava I lea mea. Wa I loe Aipoi. O le matou sifi lava I lea mea. So se mea maute o iai. Wa I loe le whanau Aipoi le maute nofuai. A wai sue atu iai Aipoi. Le ai lava se si mea sue iai Aipoi. E su e mai lava I lo whale. Po le ale leva le po. Vili mai le whanau Aipoi. Mam, whiana te iai. Whale o anti. Pei tasi le anti o. O le whanau Aipoi, o le melau te atai, pe a whai elewa apea, o le whaleo anti, elewa apea la Aipoi, whaleo anti Victoria, na le tasi lai tala whaleo anti, loa le whanau Aipoi, le anti lei e po. Ia, na o whai aia, whai atu tene te au pole, o lea e manuia lava le tautina. Ia, whai lava mātou ta whaonga whale uso, tala noa whale uso. Ia, ona o ole nisi taimi panga noa matitari taloa ma le uso. Ia ona tango lea whamatala mai a te au. Ona ia na matalo na mai I le lua festival ma le wari. O le tausanga na amataile mai o Aipoi. A lea whato a mamasani mai Aipoi le lua festival wipa. Ia ona alua leo le mātou mawhitanga ma le uso. Alu whaianga appointment. O te alu atu whaia e whaia appointment. I le mea lawa I tasi lea mate o I ai. Whai mai le uso.
take care, sister. O whai atu, ia take care foi oi. Ia, e whaingatā i ona whaangalo e mawhitanga. O te le toi tau nisi mea ua o ona tau e tuangano Aipoi. Ia male mamalu fo i o e o ma e ona whaila tō moni mau ona e alu ele taimi. Ia o lewa wa halu fo i pola tō. Ia ai o mea o malawana tau hatu le vaenga ia e sa o mawha maoni. O Aipoi e ese le teine le le ma lofa i tangata ma osi ainga. O lea ua alu. O Aipoi le sa wha au lulu i ele mātou lau lau. O Aipoi o au ma le sista ia. Lea la ua alu. A o lele i oman ele i tau lau o le mātou wha moe moe le nei tau mwhai atu. Ia whaangata mai i se whamatalanga. Tia le lava ia tala i fia tau tala ia i whai e se moli maumule uso. Alana o le fwoi e na i o uso ia fia whai fwoi se lātou whamatalanga. Ai uso ia sauia i nā alu. A whapewhia e hana whaangalo oi. Li tato mawhitanga ma whanwhala. Ho fōlinga tau sāwhia. Ho fōlinga a tātu. Ho fōlinga ele e aise mea te itai. Ewa o tangi lea sona o walua iasi Aipoi le whale mai. Na tea Aipoi tua ma le whale mai. Ina ua fwoi mai Australia. Ina ua umale whai poiponga siona alo leo fileng. E te ale lei Aipoi i tua ma le whale mai. Le taime mua mua le na alue. O te le i alue wa aino. Ona o te le i loa. Na o alu atu ina otu e ave Aipoi tutu. Wa o vili atu i a fileng. O fea o ua malotina. Whai mei o le whale mai. Na o maa nawa o alu ta awa le whale mai yes. O te i whale sue atu le i o kase mea ngā whaikata le tātiti o mai o le uso. O kase talinga tā. Na o alu tutu. Ai o tangi le uso na whai mai a tea. Sister. O alo whai siau whanau. Na whai mai siau whanau a tea au. Mam. Pe se me o le fia ai lo uso ia te oe wa le sau e asi oe i le taimi mua lea. Wa pau lava leo se taimi na ave Aipoi e te ale le tuo te le i oi ai. O le mea leo whaapea i tēne ti aiwa o wite la tutina. E le ai. Uso o te le i loa o se tūlanga leo wa e o oi ai. Ai malie oi. O lo le i loa inga. O lea atoa o i loa ino o pili mai a fileng. Ia a saubia o e leuso. Ia malanga ia oe. Ia mapo tuie ia aho Yesu. O ia lava le wha o le tanga mo i tātou uma. Alo whaanga mo o he le uma. Se e whaanongo mai ni tala niso ta a uso io. Ia ai alofa tele mo oe. Manuia le tatu po. Ia, e mo moala wana muli whaftai. E tatou aingo, tatou potopoto mai nei fia. Whamaruru atu lava, ona ele i saunia fo ere mātou i tū, i le aingoro utinai, i se moni mau nei taimi. Ai mo mono whatalu whatu le malu te to ainga. Ia me se lava o tofi wa whapena o na soasoani mai au harisau ningo le uso nia fia. Ai mo le sila fia o lo ingoa o na o ngafua sulu. Ia o uso i e to alua e utua. Ia o mātou na o le ine i New Zealand. E le o awai mai le tuangane o lo ila roi tauranga o le au vi inga. Ai o mātou te o mai me sapali. O le ainga na o le mātou tamā.
O le ainga o matou tina, ia, le atonu lava e le tu lea ainga tina o Aipoi, o le au pali, o le ainga le o tina, o lo tina, o lo na ainga tina, le sipito Fusi, a o lo na ainga, o yo lo na ainga tama, le sipito e Fusi le e Aipoi, a o lo na ainga tina, o le si fo itu o Fusi, ia, e o mai ala o mai Fusi o ainga na o lo tina, ai, i le nei tu ramo se silafia, ai, o le teimi nei, i o whailangi in matu tama sapali, ai, o lo o iai lava o matu tina nei teimi, ua walu sfurma le ono na tau sanga. Ai, ona nei lava, ina o matu maua tala wa malanga le uso. Sa whaia si whaingata ona matu whailoa i le matu tina, ona ua matua, ia ele ngata i leo. Sa matu o mai, matu o mai a Aipoi, a o ta oto Aipoi whanmai. Matu o toi fo ia tu le whali. Ai oi le isi aso tōna, i sa matu whailoa mo tina, mam, sa matu o asi Aipoi, o Aipoi o lo le whanmai. Ai oi le isi aso tōna ai. Ai whai maid matu tina, in matu o solea, wa ai, whamuli muli, oi oi fufole o lo Aipoi. Ia, ne matu no whala ia le matu mawhawhau. O nau leo matu i loa, o ai eiti ngā o Aipoi, e le mwhai o na matu toe sosoani, o uma foi le sosoani me fōmai. O matu whaiatu le si mati na malia lo rutu, tatou tuu, ma whaamoe moe le ali i le mai o Aipoi. Ai o sina mori mau i le mawhtanga ma Aipoi ma le uso. Sa matu i loa mai lava Aipoi o matu la aiti, a o matu i savai, matu te rei o mai ne New Zealand. Na mata mai lava o na o le whainga le Aipoi, e sau i sa pāle i lo tina, matu o atu i Fusi, matu o mai whapea nā lava. Pei lava i nā rena maua mai are matu mawhtanga, ma le uso lea. E mo i lava i ona tuangani, a ere i tere ai se matu lua pawara tangata, e ese re tū mā losi i to tono a inga so se mea lava. E o mai lava i no matu mai ne New Zealand. Sa iai ana i whaingatala ai te apeta iani. Sa toe sao nia lava i le auwala. Mātou toe whailoa ai ma le uso. Le o mai e temi nei i le mātou mawhtanga whale a inga i Fusi. E eila umori mau ia Aipoi, o se tangata e ese le whautua. Whautua alofa ia mātou wa e temi mātou te taumumusa i mau teo mai mea a ingo matina. Ai e whamalosi mai a Aipoi, Fesoasoani mai ai matuangane i ale au palota. Whamalosi mai. Ai ngā nei o tātou ai ngō tūtina. E le peo reo tō sira me matou o mai a moli mau fo i le aso le uso. E whainga tā o nau winga. E o leo wa alu Aipoi, ai o lo whapena o na. Tu mai peo matou fōringa, ona fōringa ata, o ana ngaruenga, o ana fautuanga, o lana whamalosi. Le mawhaina ngalo. Yo leo wa avea ere nei a fiafi, Aipoi, ia atonu lavo e whaalongolongo mai nei o so nei. Ia whamangalo mātou. Tau lava o lea, mātou te talo, ia manuia lau malanga. Mātou te alofa tele mo oi. E le mawhai ona mātou tu oa se whautuanga na e whautua mai ei. O le a mātou whaonga ina. Mātou walolofa i te tatou a inga i tamu whai. Ia o sina mori mau pōpō lea i le mamaru tatou a inga ni e fiafi. Ia, ona ole suafo Yesu. Amen. Ia, pia whai atu si mātou pēse lea. E ui ana pa ua mātou lea. Ai se mātou o mai pēse, o mātou pēse lea. Se mātou uso. Moa sa molia I talo sanga Sana no fo Fatasile nei onanga Aole nei Uavala awina oe
Pauli ia matua lofa tele mo oi io tele la vai al sam ia fa wata au te poli ale na le wal vai ai to anga tu be fa wata to mafta ai ala pai ia fa fitai tele la mo le no ni nei ai ia ia tele ta tanga ni Sai lava mole manoa ia olo ingo ana olo tina o kolopa Marcelino mai fusa futu la fai savai sa futu le motu au legi ngai savai ia se fai sina mole mau ele umia so mole mau lo tina le sa tutu no mai au lai titi pastina lo fai tia fa onga o le titi o le tina le tautuatu ele te manga o le anga se mea mako ki faia fai mai anga ia fai le kamaiki fai le lo fanga o lo lumanga inga fa fitai matamua Papa Pauli and the girls to lo fai mato fai o masui na ia oso tuangane alo watuli mai nga o lu mai ia masi o fa na ule to ai vai le uma mai ia el moli martinale sinai lo fatele ia o le lasi aso ano walu ai mili mai meki maki o e asilo mtua ma o ela ele ma avelanga kali ve atu mama ka o fai sinau me tau sami fe mai manga ia fo au ke kangi a koe ai ka me ka fe me au ke kangi fe me au ngi o kangi mama Aipoi Taetafe lo famla wanga ni le ia tia o le tu esi se koe tiksak me hai dia hi darling awa mai oi fe mama I'm okay wa mai o lu mal traina fe me le man via fa tai ele o mise talanga le lo ina yo usoma na yo tuangane fa pia aunties ma uncles au te le lo fa na po ise la ko pese mana us ia o le pese ai tasile na la kuma masi auntie le ngai ia le la au su atu se fa na Samolia italo sanga sana no fo fata sile ne olanga a ole ne uabala na oe e ovalo sa ole mamu musue faya tu maletangi mana tua aingolo ofatali wabala awina ne oe ele tupu ile langi o lau penina o
tasi. I le suafa Iesu. Amen. Ia le atua. Taimi molava. Le sioa. Mau mai pe. Ia. Hatalo fat ne fiasi. Ile ne tula. Ia. Hatalo foi le sunga tai. Non so atau. Amese. Aingo Aipoi. Tamai a Matambua. Matfanau. Amese ia. Tonane. Mai se la inga ia te i whea tuse ka mai mui maulea le ma tau maftanga ma Aipoi pau i Aipoi le tūrea ai ma tau tu whatasi nei ma tama ia pau ia haftai le lofa malanga le tua ma i le salamoe e matasi mia le no foi me lilo o ia isi mau ia paulo le ona malu simla fa pe aki ai o volo malu ia malo o tua o fa tua ia te ai mo foi un puma i buri ai tu o wow te fa malu ia te ia no o i lo ia o mo e wala mai o ia no tali tu ia te o te fa ia tu fo ia te ia na falta Faltanga le faali le tua ia po. Ore tinga po se tuo fini. Fai ainga le le. Na ma futa i we se uso fai langi fola. Ia fa so o tau loma le. Ia se tinga i usi ainga. O ame tupun mato ainga. E la tua i po. Ala tu la i po mato ainga. Ela tuli matua. E ma ke aku ia. Lana o ulo. O stangata fai vele. Le na ai po e. Fale tonu se me matua ia. Pa tasi mo matua ia. O si tangata e le lei. E fa tua voi. I tonu se matua ia ngai kai o. O voi. O ma diu se os. Ia ele tai se poi. Fa tai i lo loto Tamai a Pauli tolo pulo. A whai mea matua inga e watu Aipoi mawhana. Ono lo loto ele leima pa maoli le to. Haftai Pauli, haftai whanau. Eo tali fo e me mana o Aipoi. Ia lato Aipoi matua inga. Toa mai pia o muse matua whala vilana. Lai no fo ai Pauli tap wa faftai Pauli lo ngal wel pai faftai ne tina o se tina lo fo mustina fa mauli ide mona oi pui e ma te safal ma to ai e ma te ola tamu fai ono le ona leia te ma to o va foi meo te na via te saua e poi fa tua me poi te ilo o langa. Awa se o langa e ma tu foi mo se ma ai sa o ia. Ai ma tai o mo le tua ia. Fa fo vina le o langa. E non le lei o le tua. Sa o ai. O le aro whainga ta a bilo o lo roto e le ngampa ia. Ia te whaftai le tua. Whaftai o oma. Whaftai tonga ruenga whai. Talo mo langi atua mai se le mori mauna o i poi estangatai o si ainga le lei aftai whanau matamua e mai se nei o uso moni rawa to tasi ali to tuangan ia wala au le tua e tu au tu pupula lang fatatali mei to tina e mai se tato e le fia famiglia le tua i le kai mi fo tina fo i vi inga ma fa tai le tua amen e aluia
Shalom, Shalom, Jerusalem. To God be the glory forever and ever. Amen, Jesus. May there be peace upon Jerusalem. Amen. Hello everyone, my name is Christian. I'm one of the many sons that their mom looked after when I was young. First of all, I just want to thank God for the life that mom had and the impact that she had on each and every single one of the people in this very room and outside. I can see how much she really meant to everyone in here. I was pretty shocked to see how packed the room was, but God is good. My mom, to me, she was a big part of my life. I would always cry to mom about things my dad would do or things that happened at home. My mom was always fighting my dad. I would always cry to go to mom. Mom was my hero. Anything I needed, she was always there. Everyone knows about my mom's daughters, but there's the forgotten son. But mom always remembered me. I was with her since I was little, but mom always remembered me. One of my fond memories was last year. Mom came up to me and she said, "Son, do you even want to be my son anymore?" And we both cried together, and I was telling her how I'm sorry for not mowing your vow. I'm sorry for not being there. But Mom, thank you for what you've done for me. Thank you for the character that you've built in myself. Thank you for everything. Thank you, Mom. I love you. Could I also call up Aliyah over here to sing a song, please? And could I grab Sione on the guitar, please? Sing the song. Okay, from the top. I could hold out my arms and say I love you this much. I could tell you how long I will long for your touch. How much and how far would I go to prove the depth and the breadth of my love for you? From here to the moon and back,
else in this world will love you like that. Love everlasting, I promise you that. From here to the moon and back. From here to the moon and back. Thank you. Lawa ngā ngai, e whaamanu atu leli. O mea uma foi o te tonu ia te au. Ia whaamanu I lona suafa pa ia. Lawa ngā ngai, ia e whaamanu atu leli. Awa foi na ingalo se me tasi o ana mea lof. Psalms 30 verse 5 says, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Firstly, I want to thank you all from the bottom of my heart for being here today. The love shown to our mum and our family has honestly been so overwhelming. But I must say I'm not surprised about anything because of how mum was. My name is Temita Taetafe. This is my husband Z. I am named after my mum's beautiful mom. I'm Aipoi's youngest, the baby, but at times acts like the oldest. Her tallest daughter, her hardest daughter, her choreographer daughter, her musician out of the daughters, her wisest, outspoken daughter, her cheekiest daughter, and if I didn't give up my CrossFit career a few years ago, the strongest daughter as well, but I'll give that title to Lane. In typical Aipoi's daughter's fashion though, we have been so preoccupied trying to run things and get things done that my testimony is very last minute. But now I'm going to be the first out of, since I'm going to be the first out of these girls, I'll make sure I keep it brief for my sisters, but still really try and do my best to summarize my relationship with my mom. I already know my sisters are probably going to say all the great things about my mom, about how loving she was, how giving she was, how selfless she was. So in typical youngest daughter fashion, I decided I'd tell you all the not so great things about her instead. Because honestly, that's where a lot of the lessons were, and especially how I became the person I am. So first of all, my mom was so extra, and I mean extra. This woman barely repeated outfits. A funeral, a new outfit. Church event, a new outfit. Family gathering, a new outfit. Quick trip to the shop, not kidding. But she was very extra. And don't even get me started on her love for her pearl jewelry, her specific type of shoes, her handbags, and making sure her hair was put together. But when she is open, don't mind her hair though. And how did this shape me? I am your number one outfit repeater, simple wardrobe, and hand-me-down queen. So, and when my mom had gastric cancer, she got a gastric sleeve to remove her tumors. I say that because the off one I'm wearing right now is hers. It's a little bit tight. And my mom liked to tell Lane and me that she was the skinniest in the world whenever we were together, because I always had to ride in the front of the car because I couldn't fit if they squeezed it. Yeah. When Lane and I were trying to convince her to do treatment, we'd say, Mom, remember the last time you got a free gastric sleeve? If you get treatment, we can see if they can give you a free facelift. It didn't work. Her extraness seeped through to how she directed things. She was always wanting to go over the top for events and others, especially us. And how did this shape me? I never wanted to do any of that. I'm so quiet. I'm so shy. I never liked to be the star of the show. I never liked to create choreography to Beyonce.
At the time, I used to think, Mom, please relax. But now I realize what she gave us was pride. Pride in presenting yourself well. Pride in effort. Pride in carrying yourself properly no matter what season of life you're in. That spirit of excellence she carried has always shaped me into the woman I am today. And she was never satisfied with good. She wanted great. Another thing, Mom was loud. Extremely loud. But the thing was, she would never admit it. She'd be like, and I'm like, Mom, your turn. And she'd be like, no, I'm not yelling. I'm just, you know. That was her favorite saying, you know. And all her brothers, sorry Tulu, they are very, very loud too. So unfortunately, genetics were working against us from the beginning. My sisters and my cousins, and us talk about this all the time, how when they're in the room together, they basically yell when they talk as if they're all the way across the other room, but they're literally right next to each other. So we used to always make fun of them for that. You always knew when they had arrived somewhere because suddenly the entire atmosphere changed volume. But looking back now, that loudness was life. Mum filled every room she entered. She made noise because she made people feel alive. She made people feel seen. Silence never followed her. Love did. Another thing about my mom, she was loyal. And I always thought to a fault. Especially to her family, her brothers, who she loved so much. And my mom spent her whole life trying to prove her love through action. And while that sometimes came with hurt, what it taught me was resilience. It taught me forgiveness. It taught me that real love is often sacrificial and inconvenient. Another trait, Mum was also unbelievably overprotective. This woman would never let us walk home from school. She always had to pick us up. She worried about us constantly. At the time, it felt suffocating. Later, I understood it was because her love ran so deep she couldn't bear the thought of harm touching her children. And because of that, I grew up knowing what safety feels like, what covering feels like, what fierce love feels like. She was also, another trait was she was also very codependent. If one person had a problem, suddenly we all had to have the problem. Everything became a group project, but because of that, she taught us unity. During her, the truth is my mom spent her entire life trying to pull people together. That includes us. And how did this shape me? I'm the opposite. I'm fiercely independent. I never liked asking my mom for anything, and she knew that. When I got sick, I never told her until I was well. And I told her, it's just your fault, you made me independent. That spirit of excellence, family koingas, family meetings, family events, family group chats, family items, matching everything. And somehow she'd rally everybody like it was a military operation. And the craziest part was she always made chaos look organized. Then there's probably the most Aipoi thing ever. This woman planned her whole funeral herself. Every detail, every instruction, everything prepared because she never wanted to burden everyone like that. She always wanted to be in control. She wanted to leave this earth knowing she had handled her responsibilities. That was who she was. Kausiainga to the very end. This is very, very surreal. I can't believe I'll walk into a room and her door, I won't see her smiling at me. I sit up at night and I think about that. Two of my strongest memories of Mum will always be how much she loved her parents, especially her dad when she was able to serve him. And Dad Pauli, the second memory is Dad Pauli and her will always be up at 4, 5, 6 a.m. to do their loko together. You can hear them singing. That was sometimes our alarm clock. Hearing them wake up before the sun to pray together and start the day with God, I realized we were witnessing discipline, faith, partnership, consistency. The foundation of our family wasn't money or perfection, it was prayer. Mum wasn't perfect. She was reactive, emotional, extra, loud,
overprotective, stubborn, but every flaw carried love inside it. And as you can hear, they weren't really flaws because they taught me so much and shaped me. And every difficult part of her shaped us all into stronger women. So while together we grieve deeply, we also honor deeply. Because a woman like our mother does not leave quietly. She leaves herself in all of us, in the way we love, in the way we protect, in the way we show up for family, in the way we carry burdens, in the way we pray, in the way we fight for people. And if there's one thing I know for certain, and it's that my mother loved hard. So thank you, Mom, for everything. Ka whai lava muli nei awhanu. God is good. All the time. All the time. Talofa lava. Loingoa o Samotsa Filain, Pole, o Ulo o Whai Ui Ile Aukonga. E taulas fulma tasi o tausanga. Tausanga nei sa tausi siotina. I am 31 years old. I am the second to youngest of Aipoi's daughters. And I didn't give that title to myself, she gave it to me. Because they all ran away from her. This is my husband, Sione. His name in my mom's phone is my son, so he's her favorite. Thank you. I just want to do my beautiful baby sister. She's always in competition with me. But her speech was so beautiful and it captured our mother so well. So I'm not going to touch anymore on who my mum was because I think everybody knows. I just want to talk about my relationship with my sissy and just the journey of Okay, so on the 28th of February, Sione and I got married. On the 28th of March, Mum had a CT that confirmed that there were some tumors in her skull and it was compressing into her brain. And it was funny because on that day it was just me and her in the emergency room. I took her in because after she came back from Australia, I don't know what these guys did to her in Australia. She started getting these headaches. She was hitting her head here and no one took her to the doctor. But there was one time, really baby, last night's not a good night. It was so hard for me to sleep. And usually my mom, when she's not well, I always say, oh, she's just being dramatic. Because she is really dramatic. But this time, she was very calm. I said, Mom, let's go to the hospital. We just go and see what's going on. And she sat in the car. We were singing our praise our praise song,
and I had this fear in my heart, but my mum was so calm. And then after the doctors did the CT scan, they put us in the room, and it was just me and her, and we were waiting for them to tell us what was wrong. And the doctor took me outside, and he told me the news, and I called all my sisters. And then I stood outside, and I was crying, and I was wiping my tears, and I thought, oh, mom didn't see me. But then Mita came that night, and she said to Mita, baby, what's wrong? I can see my baby, she's wiping her tears outside before she comes into the room. Sorry. Anyway, that was in March. And then 1 month later, after they'd done all their investigations and tests and things, they told us, we're not going to go ahead with treatment, but we're going to move mum into palliative care. So that was in this span of 2 months. And then on Mother's Day, see, I told you she's dramatic. She wanted us to have trauma on Mother's Day. Because, you know, some Mother's Day feels you're getting a whakalisi kupe a waina ia. For my, peko e tiks my mo, peo mai so kupe. Sometimes my mum will send a picture of her ofu to Ria and or Esther. Oh, this looked nice for Mother's Day. And I think it was in that evening, I was preparing my sisters. I said, it might be a bit scary to see her because her breathing started becoming quite labored, like she's trying to catch her breath. And I said to my sisters, just be prepared. It might look scary, but my mum and her love for us, not wanting to remember that she went so peacefully. She just went to sleep. And she's actually really funny. During her last week with us, you know, she's not coherent. You tell her something, if I have to love tell her, she's very funny, she's joking, she's cheeky. And this is the Isaiah 12 verse 2. It says, see, God has come to save me. I will trust in him and not be afraid. The Lord God is my strength and my song. He has given me victory. My mom would lie in that bed, but she would sing. She would say, baby, I win. I said, Mom, what did you win? She said, I win the victory. The Holy Spirit. The Holy Spirit fights for me. So even though in our grief, in our joy, in our grief, we still have joy knowing that my mom was ready to meet her maker. She wasn't afraid. There was a bit of time where she sat in her sadness. She sat with it, but not out of hopelessness. And we cried because of the peace that she felt when she surrendered it all to God. She said, don't worry, baby. The doctors say they don't know, but I know my God. Amen. She was my heart. Everyone that's greeting me, coming to comfort me, they say, oh, your mom waited for you. If I knew, I would say no to Sione. But it's too late, was saying it before. Maybe ko look whanua like my mom. No. I love my husband. He's been my rock throughout this whole journey. So, Mom, thank you so much. I just want to talk a little bit about growing up with her. We came from Samoa. We lived with Uncle Samota and Papa and Miss Cal and Lane. And that was a very hard time for my mom because, like her brother said,
She didn't do anything else. She was a princess, you know, in Samoa. And then she came here. She tried so hard to work for us. Once my late dad passed away, she was working 2 jobs. She was working at the tomato plantation. She was working at the juice factory. And she worked so hard to give us a good future. And then she met my dad, Pauli. And then she used his money. But no, I'm joking. Now my dad uses her money. Hey, Dad, don't worry, Dad. I got Mom's pension for us. I just want to honor my dad, Pauli. He's a quiet man, but he loved my mom. Him and my mom would argue, and you know, I think that's why he misses her. He misses her okengia, her fautua. And in the last few months, our household is me, Sione, my dad, and my mom. We're gonna miss our routine once everyone goes back home. There was one moment towards the end of Mom's life where Tulo, I was helping her shower, and she just stopped and held my hand, and she said, "Oh, kalau faisi ukama." I said, "Why you say that, Mom? Why are you saying that?" She said, "Because I won't hold your baby." And I said, "Then let me go sleep at home." I said, "It's okay, Mom." I feel for my sisters because not only do they have to carry their grief, but they have to carry their children's grief. So I guess in that I'm the lucky one. But their children are so blessed. Mom always wanted the best. Second place is not good enough to my mother. When we were in school, if you didn't come first, you'd get a fussy. And she just took so much pride in how she raised us, making sure we brushed our hair, you know, looked well, but mostly that we succeeded in school. That we all ended up with good jobs, and and I take pride in that, and knowing that at the end of near the end of her life, my mum gave her blessings to us all, and to me. Mum, we're sola. I miss you, Sissy. I miss you, her. We'd all get the same messages every morning at 6 a.m. Like, it's so funny because if my mom was upset at one of us, we would all get reels, and it would be like, "You only have one mother." She was our biggest rage baiter. She always tried to get a reaction out of us. But she's right. We do only have one mother. We had the best mother. And the most important thing she taught me is to put God first. To share the love of Jesus with others, my friends, my family. And she was the greatest example of service. Always serving. I know my church will miss her growlings about our sifuruai, because my mom was the treasurer of our church, and so she knew how much I would do for my tithing, but you know, she knows how much I get paid, and she always say, "Lane, don't shake jaw, whoa,
Don't shortchange God. You give your best for God, Lane. And that will carry that on for the rest of my life. Mama, I miss you. I love you. Thank you for... Thank you for, I don't know, giving birth to me. You're the best mum in the world. I'll just let my husband say something to our faces. God is good. All the time. Elelele atua. Amen, malama. Amen. Amen. God is so good today. Not much more words tonight. My beautiful wife has said everything. But one thing that Mom always used to call me is Tamasi. And this Tamasi is going to sing you a little song. Teu hiki ahoku leo Whai atu ai whakamalo Lea pea e ku hiva Malo sisu ahofa Palu e kumanatu Sisu e aho na ke ui ai au Alu ai mo e ku whakapa pau Ko au e ni e ki whai mai aho whekau Peang e mai e au o puma lava Kau kui kai alea ia e whiunga Ke tatu sisu Hoku unga ai ofa Ua usia Suafa Yesu, amen. Morning, baby. Love you. Love you, Samuel. And good days going. Loving you. God is good. All the time. God is good. Amen. Firstly, I'd like to acknowledge our pastors, Pastor Anile and Pastor James Tawala, who we serve under in Melbourne. Thank you, Pastor, for being here. Also like to acknowledge the Holy Spirit. Amen. Amen. E lava na usavali levano le ataleoti. Te le face me awa oi tasfata sma. Amen. O laula au malo toto o fa ma fa na ina. Yeah, sing song.
This is one of the verses, if you feel lalalotinai. Sorry. Sorry. Sorry, first of all, my name is Satirian. Afasamo soteria o leo vala awaya o ria. This is my I do number 1. Hello. Que wako ya luso falua. It's Olua Asiama now. And what's your name? What's your name? What's your name? And this is my mom's. We have 2 children. Samuel, his birthday is tomorrow. He turns 5 tomorrow. Okay. All right. Olela fa remix akula muli maulanga ikaulele leile English ikaulele for fasawa. Okay. So Mom was a woman of very deep faith, strength and unconditional love. She carried our family through many seasons and always pointed us towards God. Each of us girls shared our own special relationship with Mum. And as we went through the different stages of our lives, we each had opportunities to serve and to care for her. So like my sister Lane shared, everyone's going to say pretty much repeat the same thing about my mom, about her character, about her love. But I'm just going to talk about my relationship with my mom. Let me look at that. Can I go So Sorry for my looked now. If I later my tea. So I was with Mum until we decided to move to Australia in November of last year. October of last year. So ma whanawhana te lava lau loto na ua sa o tausi lauti nā. Aina tu ua whainga luenga ma amataina o ainga I Australia. Toi fōi mai fōi. E toi tausi tasi ili tina. Her last trip over to Australia, she started to learn how to drive around, and she started to drop the kids off to school and pick them up. And in her last, because we always have a talanoa, she tells us what we need to improve on, especially with the kids. And so the last time she spoke with us, she said, "Ole kaimi mua mua lea wo usawa I Australia o kaule koe fialu o ngā wa mawhai o ngā aluanga ia whailanga shopping Australia wai loa kami awala Australia." E lea wa sau ngā kuu e koe laku I lea sakonga I lea spiva me. Wa uma kongi langa pasi se koe laku I lea soiva me. E lea wa sola I lea sosifulu. She was she turned 65 in February, and she's always been looking forward to getting her pension. Langa o whamai, o kia kau sanga o ngengi usila ele maua se like, you know, the benefiki from the government. When she cared for her papa, fia lava ka mo whai sanga benefiki ele mawhai because e kele kupe a dad e mau mai langa luenga. And saying that with my mom, ele whanga luenga, I kumwala ako all the time. Mom, can you transfer me $50? If I transfer ako kongi mai mali interest.
Just a couple of things I'll miss about her mum. It's a Maya Ria Vailo Kingo. Vailo Kingo Ria. But she loved to cook for me. Sapasui, Gale, during the summers, the otai. Everyone loves mum's otai. She'll come to Australia and she'll make the otai for us as well. Our bonding, we would play bingo on Zoom. Just for fun, guys, just for fun. When I was working, I worked from home, but she will make her own gongus like I'm not working. So me I have a laptop, tap, lay long bengaluenga lay online, I sell me like a wine. My mom was like very extra. She's not into like the off brands, like the home brands. The budget stuff is like the expensive stuff. She liked to go out for breakfast dates. Whoever was off, she'll text either Lotu or myself. Text up here, Lotu Puanga Mele Fai, meet my kako at a coffee club. And then when we moved to Ormiston, she found a new cafe in Journal out in Ormiston. But I'm strong, but my heart will ache for my children. Langoka meki amomoile po. Evala aula vela konena. I want nena boy. I want nena boy. So pole ala le kuwaile 12 midnight afas fulua akangi alo kama kengilia. E vili mai aile ilanga nena. E usu akolole pesi nena ko amoe lo ia grovo. Affirmation o kama kama lea. Nana's resting. Amen. And where's Nana gone? Jesus. Yeah. Mama, I want to go outside. Okay. O siok tina sa fisosane ya ule fa failele no mai o siok fa now from when they were born as we lived with them. Ma is my titi ma le fo ma losi mai fo il kama kiki la fo e ola fo na le ma losi. But my mom was such a prayer warrior. Like Mita said, we wake up in the morning, we hear her prayers. E usuala pese matama e esiale kila isle usumai e esele kila usumai. Even pe afaia fontitalo le kalesia favaya soya. Pe famasina, even if po langa taimi o le lua po le tolu le vaveao. E ala lava na ia fa maoni pe lana fonotitalo. Another thing she's taught us ole foai, like my sister Lane said, to anga faile sulwai. O me na ma o mai ai to manuia. Like Lane said as well, she was very proud of us girls. Your mom, lewa I ula maluenga o mau matu manuia o no o oi. Whaingatau tui foi Australia o maleo. No whai e staulo a sky whakau so ka avalenga waking out sky here. Oh, and my mother loved rugby. She knew every player in each team, union and the league. She knew all of them. When she's in the room with her brothers and they're talking about rugby, oh my goodness. And because my husband supports the Blues and she supports the Crusaders, so when her team loses, she stays in the room.
And when his team loses, he tries to avoid mum. But my heart is at peace, knowing that she is with our Maker. She was a very faithful woman. She was a loving woman. She was a giving woman. She was very forgiving. She was loud. She was dramatic. She was extra. And she was full of life. It's hard to see her lie there because she had so much life. Do you want to say anything? Okay. Oh yes, I also, before I moved to Australia, I didn't write it properly. But yes, my mom was very giving. O si ainga a whai mai whala walawe ainga si o tō lua ele, you know, ele nisi lawa e anga ia, e whai anga ia mele lei. Wa lolo tina ua umanga ngā saongi ia ko ngai whai, I have my own raps of kongas whai lawa whala walawe o ko lua pe ako pūti mea o. Oh yes, since moving to Australia, because I've been blessed with a beautiful voice. No, I've been blessed. That's my talent, is singing and worshiping. And she's always encouraged me, Ria, so when you go to Australia, make sure you continue to use your gift for the Lord. So I serve under Pastor James, and I've joined the Samoan worship team over there. She would know when, because the worship team is every fortnight, she would know when it's our turn. So every morning or Sunday, she'll text me, and she'll say, Ria, and continue to shine your light. Amen. I think that's all the points I've got. I've been staying really strong this week. I look at my sisters and I laugh at them for crying. And then, what day was it? Yesterday, I finally decided to cry. But yeah, God is good. My heart is at peace. The physical, yes. But I will miss her smile. I'll miss her growlings. But yes, I'll just hand it over to my husband. Whalawa, ia roi ngoa, o tōngia penia mina samu, o neole tō lua o Seo Princess leo, sa te ria. I am one of many son-in-laws to Aipoi, handsome son-in-laws. My relationship with Mum was a bit up and down at times, especially when it came to my kids. Mum had one way of raising them, I had my way, and we used to butt heads all the time. Looking at it now, her advice comes from a place of love. And it's not her trying to tell me how to raise my kids. It comes from a place of love. My daughter, sorry to all the other grandkids, but my daughter was the favorite. This was Mom's belly. This was Mom's heart. And that it breaks my heart knowing that Mum will we'll miss her like her 5th birthday, her 21st, her wedding. But I also rejoice because I know where Mum is now. And before she passed, I was blessed that Mum witnessed with her own eyes me start my walk towards God. Amen. And
like, I was so excited for her to move over to Australia because my kids missed her. I missed her. She was such an influence to my kids and to me and my wife. And she was the backbone of this family, but not just my wife's sisters, but to the whole Misipati family. She was the backbone. She was the glue. She was the one that everybody would run to whenever things needed to be done. I will miss this woman so much, but I will not miss her rubbing it in my face when the Crusaders beat my blues. Like my wife said, when the Crusaders lost, Mum would never come out until it was time to go to church, but she'd wait for me to go somewhere, then she'll go down. But Mum, I will miss you, I will love you, but my heart is at ease because I know where you are, and I will see you soon. I will look after your babies, and your big baby over here, I'll look after her too. And I'll see you soon. Thank you. La upele sili ole atatete amafatofa ole alofa mo ele Hello, everyone. Sorry. Hi, Esther. Loa ngai, whamanu atu e Iova, o mea mo whoi o i soni ati ia whamanu atu i lona sofa. Yeah. This was one of Mum's favorite verses. I haven't really much cried this whole week. First of all, my name is Esther.
I am the middle child, the whitest one, the prettiest one, and the whalonga one. Okay. My relationship with my mom was, I would say it would be a sometimes love and hate relationship. My sisters will know because I'm pretty much the only one that answers back to her and questions her every little thing that she asks of me to do. Pretty much everything that she says. Okay. Throughout this whole week, I've been just trying to keep myself busy. Which is why myself, everyone that will come through to see Mom, I'm always hiding at the back. Because all I could hear in my head is, "Ko whaia Esther, e malo singa ia, e ango fie, e whai mea ki mga o." Just leave it all to Esther. She knows what she's doing. She's strong enough to do what I ask of her to do. It's not because I'm trying to hide from everyone. It's because this is what I've always known, is to serve my mom, to do what she wants, even though I complain about it first day and I'll do it later, but I'll still do it. This is what the biggest lessons I've got from my mom is the heart of service. Whether you have something little, big or nothing, you show up, you support, and you try your best to give it all back to the people that matters. Sometimes when I don't message her or I don't call her, I'll get a text say, "O e ola, o mga kua mai lokinga." Or as soon as I call her, "Oh, you remember me now?" Aipoi, we mga o se mea. How much you want? It's like, okay. My mom has loved me in her own way. And each of us have our own relationship, and she's loved us differently. She has supported me throughout my life, and even when she knows my decisions weren't good at times or the right ones, she was always there. No matter how far I'll go without talking to her or calling her, she's always there, never leaving me. She was always checking up on me. But it's every time now, it's every time to check up, it was always for the kids. Mom's heart was always our babies. And I'm so blessed, and my children are blessed because of the way my mom has loved them and the way she raises them. When we lived with my mom in Oahu,
she will ground them, but then when they don't listen to her, she'll turn to me and say, your kids are just like you. No ears. They don't listen. And then as soon as I turn around and I ground them off, she turns around and ground me off because I'm growling them off. I say, well, what do you want then? I said, that's your fault. You spoil the kids too much. And she'll always say, well, that's your blessing. Your children are your blessings. And they have been my blessings because of my mom and the way she has raised them. And I just would like to say thank you, Mom, for your love. Thank you for loving me, my children, and for the many lessons you have taught me. Love you, Moe. Sorry, forgot to introduce. Come on. These are my two kids. This is Marcus and Aaliyah. And this is my boyfriend. His name is Tilin. Mom will turn to Dylan if I don't do what she wants. She will growl him off to talk to me and say, look at your wife, no ears. Can you come and do what I want? And then I have to do what she wants. Because Dylan's there. When Mum was sick, I called my sisters and Lane said, Mum wants you to come. And I said, oh yeah, wait for payday and then I'll come. But then Mita said to me, Mum said, guess out. I said, okay. And then I got a call Wednesday, Thursday, and I showed up on Friday because she wanted me to come. So from then on, I hope I did my best. I hope you're proud of me for the way that I have helped you, looked after you. I'll try my best to serve just the way that you have taught me. Thank you, Mom, for everything. Amisi oil tamakata. Lego po after all amalo hate. Si fai lo boyfriend pe fai sang mol mo. Lai to mol mo. First of all, God is good. And all the time. Amen. I was waiting for my introduction there, but just like she said, it's a boyfriend. I'm grateful to have known Mum for a long time now. I was one of the first. I was the original son. Before the King of Tonga came over and took my place. But Just one memory I remember that always gets to me is I wanted to tell a funny one, but she said no because it involved her. But this memory was I used to work morning shifts and I used to finish in the afternoons, and I would come home and Mum's cooking up a storm inside, and I open the door, I'm like, oh, smells good.
I walk upstairs and she's like, "Oh, Dylan, come, I made food." And I'll sit down and I'll eat with her and Dad, and then Esther will finish work and she'll come upstairs and she'll be like, "Oh, there's some food here." But when she gets upstairs, the food is finished because Mom dished it just for me, her, and Dad. And then, like, she'll turn to Esther and she'll be like, "Oh, there's some food over there, I can make it." That's how you know I was the real son. Oh, and then her name for me, my name's Dylan, but somehow it got a T in there, Dylan. But I loved her for that. She always kept me close. And there was one time, when we left to move to Melbourne, when we were at the airport, she was hugging me, and we needed to go, but she just kept hugging me and crying. It's because she didn't want us to leave. She'd always just whisper in my ear like, "Son, please look after the kids, please. Make sure they're all right." I think she just wanted us to stay. She was trying to make me like delay our flight, but and every time she'll come like visit here over in Melbourne, she'll just like when she leaves, she's always like, "Son, please take care of the kids, please." So, Mom, my promise, I will take care of Esther and the kids. Not just because you asked me to, but because that's what you taught us to. You showed us how to love, how to be a service. Esther didn't mention I was always at the back with her because I was the run around with her. But yeah, thank you, Mom, for all the love and that you've given to me, showing me, and blessed our kids with. That's me. Thank you. You want something? Sure. One more. I like to cry. That's why my daughter was crying with the song. So I'm sorry. Sorry, I was not blessed with the gift of singing, so Sophie Su, amen. Biele to tama, biele to le alo, biele to le ngang paia, amen, hallelujah. Yesu Kristo, aksa to lang pati le ngale to le fiafi. Fa malo to lava le tato au fia le on sai mai me se fo le no fa inga ai sunga I fa fia ngainga. Au le te va ai tu tato po kalame o le la pe ona to fa alongo ina le nea fiafi. O le tina o se tina tau si ainga e tau si tama foi o le ala o le faia sa mo le mau I le mamalo le au fia e ese ben so falongo tina e tau si tama e la le stasi foi atali ina fa apea na fausia mai foi lo na olanga e le tina le ne ta oto atu o le ala o le tangi mai ala fa to ata no mai taia o no o le fono le au adu atua I malua ai na fa pena o na talasanga mai pe mafaina sausio na faletua le faile la mul maule ne fiafi le la vala atua le faletua ia mafai sa lele la fa pena lo vanole ne failo mul mau ai ta wat la faletua le ia lona le sunga le wa fatai Ia o te tula I le awatele ma le whaaloalo e te tau wai. Tau tala fo'i ma le whaate te so le tuina I le pa ia mawalunga o le neisa o ninga mamanu.
Whatulo le sua lau sunga taita il sauninga, whaapea lau au waawhiwhilia. Ia ele lei lava ona motu le pā ua sila fia lau whaatau waa. O au o mawhai mō keni sālele, o au le toa lua o taviuni sālele, le tama whaalonga tālea o le tina leo Aipoi. Ia o le ala lo tūlai, o te fia whaaleo ina ele moli mau a le toa lua, o na ua le maua mai le sauninga whaale a inga nea fiafi. Tā lo whae watangi mai ala, o na samalanga atu i le whonantele lo whai maalua. Ia o le tina nei o Aipoi, e first cousins ma lo tina. Ai o le nei tina, sa whai le ngaluenga wha tina i lo uolanga. Ina ua whai langi le fōlaunga ana i o mātua na fōina lo uolanga. Le tama ia sa lele ma le tina ia alofa. O le tina ia Aipoi, o si tina e loto alofa, e nau e whai mea sili mo lona ainga. E lima fōai, e nau fōi le ngaluenga le atua, o na winga lava ia. I le tau sanga e lua fesifuru maltasi, na mali waila o tama ia sa lele. Na malanga atu ai le tina ia Aipoi, ma le tua fafina ia soteria. So se taimi lave malanga atu ai Aipoi i Samoa. E le mawhai ono o atu le tama pe a le maua se mea e asi ai le au malanga. Pe ta i e lua loa aso, e le o vai atu Aipoi ua lu atu siona anko. Ma tau te vai mai ua fe atu se taa vale. Ua lu atu Aipoi e asi atu mātou, ai mai se o toi ina malo matua. I le maa mawhitanga ma le tina lea, o taimi ua le lei, o taimi fo'i ua māsei, o na lo whaalonga tā i le tele o taimi. Na o sau i le malanga si a mātou au lotu e whaka sa Fusi sa fotu la whai i le lua fesifulu malitolu. O le tina lava lea o te mwha mautu i ai. Ia e sa unila o te fo'i sa mua tā pena la o malanga. Ai o wa ai atu ua iaile ua tuu i le ating pusa le TV. O whai atu le iai. Po o fea e awe ai le TV, ai whai maila na tala, o le mea lava na mana o mai ai lo tama i tau sanga uma. O na o whai atu lea, o la walu sa lele, ai whai mai, e awe pea e matamata ai lo matua, a matamata alo whai TV, pe ia lai matamata toi ina. O le isi lea o na winga, e whai tala maalia isi taimi. Ia ua o fo'i lai Samoa, ma le tala Aipoi, o le aia tama whai atua o pepa, o te sao ma unofo i nei, e whai e fo'i matua ngani ana ia o tua whaafine. Pei tai, ua tama whai lava, ai le i manuia. Ai ina ua wha manuia ina ma wala au wina le atua mo lana whi au ma le ngaluenga. Ua whai ama malanga mai New Zealand nei, o na whai poiponga nisi o usoa awa o le mātou tausanga. A o saula e peo na o whai atu. O le tina lava lea o te sau ma o wha mautu iai. Whai maila le tala o tina. Na lo sau ai wha poiponga isi awa. A o a whea ma wai tā ua. O whai atu se mama au e te popole. Lea wai ai. Ina ua i loa lama whai loa i le tina i ama whai. Whai mai. Ele mai le whasipua au lau kama. E peo winga maalia ia tina ele mawhai o na ngalo. O lona loto fia ino ua o walu ili ngaluenga le atua. Whātau sanga i maalua ele misi lava lo vili mai ia Aipoi se tupe mo la ua onga. Ai le mawhai o na whaape atu Aipoi ma lie ua le mawatu se mea e whai a lava. Whai maila na tala e fia e fōa i maalo whātu. A wālo o alua o ngā mo le ngaluenga le atua. Whaaftai tele tina mo mea uma sa e whaia mo au whaapea le toa lua. E le mawhai ona o whaamatalaina. A wā ua le tasi, a ua atulasi. Se ia o mai fo i le mawhai poiponga. Wa aia lava lo nau,
Manau fai whanau. Na iei lawa te angata, o tātou a inga mawhai na mana na o e tolo le maaso. Ai o oe lava sa e tū mānosi. Ma e whai mai, le ai e o atu lava ia au kusa e whai lau papoe ponga lo san. Tele mea o te pia mori mau i ai. Ai ono le alofa, ai ono le tātou taimi. Ai lo sila fia le atua mea uma. E mou atu lau tino. Ai ola pea unga luenga le lei. Sa e whaia i totono o se o tātou a inga. O i tu aso whainga tāwha pēnei. O te mana tua ai le tala i le tanga loa matino uli nei la loata. Whai mai o le mou o tāwha whelo i ta whailani. Ma le ifo o le toenga o le malama i saua na te ai. O na whai mai lea o le tangi tala i ta māloa. La ulupe sa i le ana. Ma la fitanga o i mato. O oe o le susana i vanu. Le si ua mo o ai, ngonga ia. Ua e ave ese le toa manu manu. Tina ea, fo i maia. E ngalo ea oe se ia afia. Ia o le moli maule na le toa lua ai fia whai atu pia sa o whawhitai le tina lea. E hala fo i na mama fitanga e ui na pupu. Ai te le lava lo na sao i lo nei tangata. I taimui na ma whaipuipua ia au kuso. E le misi le vili atu ma le message atu o tina nei ia o stories vai melan sala. Whaifa lelo san, awangi e kia ia. Pea la e sao ia tina le awa le o iloa. Uncle Vui, please forgive your son. Mom, thank you so much. I am so grateful to God that we have crossed paths. I'm going to miss your wisdom, your lectures, and your faithful replies to every single one of my Facebook stories, no matter how random they were. If you're whai watu le molima, is se mā pese. O se ie lo upale aroe o le maataua sa whaaliloe o le upu ua tonu i lo ulotoe o le womoni ele ngaloe sawia lo ufia fiai o e o lau au mea mamai o le faa moe moe ele uma se ilonga ua mate la ula me pa. Yesu afa Yesu, amen. Treasure of my heart and of my soul,
In my weakness, you are merciful. Redeemer of my past and present wrong. Holder of my future days to come. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence. Your presence is heaven to me. Thank you, Lord. I would like to acknowledge the Holy Spirit in this place. I know my mom is a mom of worship, and your heart was always for the Lord. Last night, fatalofa mua atu I le paia male, mamalo le aufia, whapea foi sunga I whawhengainga. O le tele o ingoa na whai e choktina. O matamua na mula ulu, polotu, poletiwa atoa. Ia o sea o mana mea lea, whapilipele ia te hao, pele whalitina lea, ia masimatama lea. O Cornelio Pletiwa atoa. Wana po na whalongo ai na maua se o wanoa te alo I tonu I pese meseka matango fie na whaia mosi o mato tina I whai ngā lotu. E ele upu na saunoa ai ia Pastor Malele. Whameila na upu whameile ai lava se whala awe le ona e pere whala awe le oti. Ai whawhitai le atua. Pei whai ona whaile upu I whaila unga whamei e sili le alu I le whale o le whanongoa. Nā leo le whale o tausanga. A wale ngata anga le o tangata uma. Ma e te tau I e ola o na mawhawhau iai. Say it is better to go to a home where there is mourning than to one where there is a party. Because the living should always remind themselves that death is waiting for us all. Amen? For my whaile upo lea tō, for my na fōa I mai e lea li. O tā ave se ina fō e lea li. Ia vi ia pere swafo lea li. Amen. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. And that is the name that we honor tonight. Amen. Vi atwai la tatou nganga I le li I taini umai le muta lo na vi inga. Wa le atua lo tatou malu. Wa lo tatou malosi. Yo le aso fia le nei. Amen. Le aso fia le nei na whaia le li I tatou te oli ma o tatou fia. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and celebrate the love and the life of our dearest mother, Aipoi. Le aso pe ona o mai famole aso tatou te poto ai maloto mafatia. Ai o fa manatu mai e le fionga le atua. E iai taini mo mea lava I le neolanga. Taimi e whanau mai ai, o taimi e maliu ai, taimi e fia ai. Ia ma le taimi fo e tangi ai. E ui lava lai na ti ngā le vala. Ai tātou maua pe le file mo. Pea tātou I loa. O lo ia ao le atua. E ua mua atu. Ia tātou tu maua I le lo tātou whatua tua. A wai le tu la fo ina. E le atua lana whanau. I taimi o pōpua ngā ma taimi o le mata. Ia. O le mata. O la uvi inga le na. O la umuli maule na I se o tina. Ia ua umana. Na tō whaalongo fo I mautou I moli mau ana I o uso.
O le au mafuntu ina ta whai atu whai mai o lātou. O le pele a si o tina. Awa o la le pele o le pele o le uso. So se mea lava mate oi ma si o tina whai mai tangata ma o ma te uso. Ai mi mita ia la. She'll be like, everywhere we go with my mum for our non-speakers, everyone thinks that we are sisters. And it's like she so proudly said, oh yeah, everyone thinks I look young. And now last night, my sisters was like, oh, Nana Poi is gone, now it's Nana Lotu. I was like, excuse me? Look after their own children. Nah, o le nganga fia lava I le nea fia le vava ayatu le tumo le nei mau le nei fale I tangata uma na lolofa I se o tina a tangata foi pele se o tina o se tina fa ngalonga tau na winga pia na fa tsu se o le tangata e sili ona she's never happy until she's satisfied with what you want to do for her. But the one thing that my mom taught me is the heart of worship. And everything we do is to put God first in everything. And the ball last night, our pastor talks about the characters that my sisters carried. And there's and look, it says, for a good tree does not bear bad fruit, nor does a bad tree bear good fruits. For every tree is known by its own fruit. So each one of my sisters has something from my mum, like a summarize of my mum. She taught me how to love, how to have courage, serve, but most importantly is to love God. Also like to honor our father, Pauli Taetafe. He is a man of few words. I know that this whole week has been a challenging week for him. But Dad, I want you to know that we've got you, Dad. One of his sisters called me and said, Matamua, I'm going to come pick up my brother. And I say, Auntie, no. He belongs to us. We're going to look after our dad because I know that he loves my mom so very much. And we were so blessed to have him in our lives. So, as I said, all my sisters have mentioned all the characteristics of our mother. She's ole ale ngalo no winga. Ole mo le twelengang faftai. Ile pa ia man malua fia le nea fia fio le to faatasi mai. O loto ai mai se sunga I faafia ngainga. No fa inga I sunga I faafia ngainga. Oh, sorry. I think it's enough. I'm trying to be strong, and I thank the Lord for the strength. For the joy of the Lord is my strength. Osinamon maulai titilia. Swafa Yesu. Amen. Ja pia fai o ku mau pelo fie le po ia paki mai ko au. Alu le figa ka pau si nei ia.
Kei lawa mura ngoa ia. O whai lawa e re kore. Ngai alon mariumare o ki e ku fo e kākou le langi. Ia leo ia oro ku masalasaru me o e kaku ki ngā ai. Hawkai mure awa ngoa, ke rei roke muri mau ngai ai. Hawkai rau mure awa ngoa. Ai ia se karapupu po se muri mau I mawhukanga ia e pe au si usore o sambu. Ia e viri mai aluma kua pea ma loronga au. Crusaders. Pao ale ke mi eleanga isi se mo eleanga ma mawhukanga. Eleanga e hon maa wa. E viri mai pe pea ma longa lako au. A pea maa kamaka whakasi fwoi kārunga. E wala au ar ki vi pea e longa mai kamaka arunga ia. O vai ro suka polo koko kaua o surunga. Ai ora se kala pupunga la misia aka sky punga loma kuari ko ngi maskai. Just a short memory of our beautiful mum here. It's just as same as the brother Samu. When we're watching the game, with the Crusaders and the Blues especially, she was shouting at the TV like they can hear her. But man, I think she would have been a great coach. She would have been a really great coach. But, we're going to miss you, Mum. I'm going to miss the Sky Go. So, Dad, I think you need to pay the Sky Go now for me. But, gonna miss you, Mum. I know my beautiful wife and our boys here are going to miss you as well. And, we just wish you all the best on your journey. We know that you're in a better place where there is no more pain. So, we love you all. Thank you all for being here tonight. Your presence truly means the world to us all and the family here. And, just really displays how much impact she was able to have and, how much love. Just when you thought that your heart couldn't love anymore, she showed us that we can love more and be better. So thank you, Mum. I mangero malanga, I mangero kakua whiawhi, whawhkai mora wangoa. So I was so patsi fa maulungaling haletsu alenia pia. Momon fa tsalofa ile susunga ile tato taitai sauninga lenea fiafi le sumaya endele ai mai sele pa ia man mamalu sunga ile leo mamo lenea fiafi. Also want to acknowledge our Pastor James, who travelled all the way from Australia to be here with us tonight. Thank you, Pastor, for coming. And thank you to everyone who is here tonight to celebrate the life of my mom. Tonight I'm not doing a molimau because I'll be doing a molimau tomorrow. So I'm going to... first, my name is Monica Mathis, or Sia Oainga Lea. Sia whanau e To'otolu, o Tobias, Matilda and Patrick. And I'm going to give opportunity to my husband to say a few words on our behalf tonight. Thank you. Ia, mana ia pea tatou tūla I mai nia whiawhia, ma e whatalofa ne se ao ia ona e toia lala mila I le lalo. Ia. Ai sale sola va mai. Ia. Manatua vela foi fala nei fiafi. Ia ai malo atu le sunga ta ia mes foi le pa ia lau fenga luenga malo lava pale nei fiafi. Ia va pe foi le malo tato au fia. Ia ai tanga ia nei pokalame. Ia. Ona sa uelo ingoa ia o te fai poi ia Monica ia o le tamaita ile pito silia ona lale lei toe au le lei ia ile fa no o lo motuole moli mau ia fai foi o mi moli mau le fiafi ia sala na umi ana e tele foi ngaluenga le lei nei tina ai mese foi mo ma ua mal ma fa nau ia
o se oni winga e whaangalunga tā nei tina. So se taimi ai malanga atu ai i Australia, ia ratu matou mafuta ia ma le tamai a Pauli. O se tina e fia e vidi. E ala whai lava ma e ala lava i Aipoi le tae au i le inga. Ia po le tāle wha, po le tāle lima le wave au. Ia e le au matale nei tina e vidi i le atua. E le ngalo foi lona whawhetai ma lona vi inga i le atua i tae au uma. E o te mana tua i foi le tina matua foi wa whailangi le wholonga i a ani tu ia Robertson e whapea. E le malo loma e le mapu. E vivi atu i lona atua i taimi uma ma tae au uma. O le taimi o ia ina ua mai ale whapuiponga whilein o na malanga atu leo le tina ia ma Pauli i Australia mato ma futa i le tausanga nei o na asiasi atu lea ma mato ma futa o na whaimeile tala tina ia e masalo e toe fo i mai lo i liusila ia o na toe tāpena atu lea e le toe fo i mai whaimeile tala lumatu ia o ma foi manga ia o New Zealand ia e le sau e tau te nofo i nei pa ia ma nei a lei ia ona ta pena le la malanga la toi foi mai nei New Zealand pe ia o le so furu fa o mati ia na avelo aso malo lo te alu e fata fao ia le tina ma Pauli e o ala lava le si vai nga whainga luenga ma pisi solo ia ai na o una avelo aso malolo ia o alu e whata whao ia le no matua ia ma Pauli ia mai tai le o ro mato ta whao i tai le siti o Melbourne ia mato mata vo il mata mo fio o Melbourne ia ai whai meile tala ale tina ia tea ia o lela mato e foki nana walua e nei mea e toe fia wha uman mato e karesia. Ia ona o toe sau motu whaitali a Pauli pe sau pene e awa o lea o sau motu. Ia ona o whaiatu le ia le lei maanaia ai manuia le rua malanga toe fo ia tu New Zealand. Ia e lei umi e na mawaloa talaua ngase le tina. Ia ona whai malanga mai leo le tō lua fo i mare whanau. Ia si baile ngase le tina ia o whaabuli o te whainga luenga. Ia ona tau mai loa ua iai se tūlanga ua tūnga i lona ngase. Ia ona o whaimalanga mai lea i le aso sā o tina, le aso sfuru o me, o te sau e asi le ngase Aipoi. No tau nuu mai i le afa le lima le tae ao le aso sā. Ona o sau leo e asi le tina. O latu i lunga le mea sa ta oto ai. Ia o te latu lai e tō whale tina. A o loo maanawa pea o lai e whailana malo longa. Sa maua lava le taimi ma le awa noa sa o mafuta iai, ma o tala noa iai, ma o whai atu ia Aipoi ia, o mati lea wa sau, o lea lofa te le mai ia Pastor James Talanga ma Victoria, lea lofa mai ia lo wo whapele o timu, no lo matua e ilana best friend, tina ia timu ia o le tina lea si matua whale tua e whae ngoa o lana best friend. Lea fo ia lofa mai ia na iau matua ia wa isi o tato a inga. E whae ulo tala noa i le tina ia mo tau noa ulo na lima. Ia mo whapea atu iai. Ia o te lei lua po e la mona mai a. A whailava ua iai se mea sa whale tono i lua te li i tāwa.
lofa i e whamangalo mai a te ap. Ia, na umai le nā o lohu tala nua tu iai. O nā whaanga soro ai leo fuafuanga nā aso sauti nā e o lea uli. O nā peo na mori mau ia whilei ua iei le swinga i lana mānawa. Mai tau ua iei le swinga i lana mānawa. Ai na whai mai ia nisi fo i o sumtu whawhine. Ia alo e whai so malolonga sa alo fo i le. Ia ai na uwa ia tua i le swinga i lana mānawa. Ia o na uwa apea lea. Ia pole ala wale umi o te pupulai. Ia o nofo pia e o te mafuta i ai. Ono atu lea o le whanau a Tāmauta, ia Misikiao, Sherelaine, ma Christian, ma tō whātasi fōi ma nisi o tō whāwhine. I le valu e te ailei, le lima e te ailei tū la e valu, i le awhiawhi leo la sa. Ai malanga lole tina. O te whaftai le tua, na mawhai ana o maua mai mo tala noa iei ao lei malanga o ia, Aipoi, manu ia tele o malanga, whaftai tele ulo o noa, ia soifua mai ia manuia, tai. Te wana awa tu i uso, o le au sui matau pese whaai o e matau mo i maungi, ne ia whiawhi. Mai
Amen. Hallelujah. Pamaloile, paia ya ngana lua. Malo mo molimau matangofie e tuangane o Aipoi ia o halo mawhanau o tau ainga o wō mai masani ia mesfoile fionga le whatua sunga le ria o au malo mo saunoanga ma vi inga sa whangaina le nei pō talatalaile anga le leio le atua ile tātou tua fine ia po le whatua ia Aipoi ai ele upo le apostolo Ioane ai ele mori mau e sili atu na ilo le mori mau le tangata o le mori mau le atua God's testimony is greater than a man's testimony because God's testimony about his son o le mori mau le atua ilo na alo le na whasataru ai Aipoi mea uma ai alu le alo lea mafuta matalia le alo lea wa lai ona tātou ori ai pone le sisi whanono wa whamaile mori maua le atua o le wa ia te ia lo na alo Yesu Keriso wa ia te ia le ola e whaavavau a o le lo ia te ia le alo e le o ia te ia le ola mai la sau pati mori maua le atua hallelujah hallelujah. A Yesu taimi pe te fio lo mota. Ona fai tau leo le mua konitom tau pe suma lima. When you go home, you got a spare time. You can read 1 Corinthians chapter 15, verse 1 to verse 40. But I use verse 50 to 54. And I can use verse 50 to verse 54 for our message tonight. Our message tonight is only one word for our theme. The mystery. The mystery. O le mea lilo. O le mea lilo mai le atua. Tore noa le apostolo Paulo le kalesia kolnito se tau fōfō le whawhitauri. Wa filifili taita. Wa filifili whaife au. Po oia sili. Ai le ngata i lea. Wa marosi le talitonunga le kalesia. E leise to e tuo o e woti. Ma leisi whawhitauri. O loo fefina wai. O le ale toa i ngā tino e tūlai mai i tangata pe auti. Na whamana malama le Paulo mai lama le whaiupu mua se i tau whaiupu e lima suma le whaa. Na maliu ke riso, tānu mia toi tū. Whai mai ei tu spai o le tala le a Paulo. He was dying, he was buried,
And he rose again on the fifth day. Na maliu keriso tanu mia toitu. E te le mita no keriso no toitu. Famala malama Paulo le kalesia con mito. Le ngata le na, famai Paulo, na iloa Jacopo ina wo toitu. Na iloa soos furma le lua. Na iloa Peteru. Na iloa le lima selau. Ai muli iloa Paulo o le tama whanau le au. Tautala le tino famai Paulo. E iei le tino fale langi. E iei fo le tino fale lalo langi. E iei le tino e oti, e iei le tino e le oti. Aluluina mane matanga, e toi tu mai mane matanga fi. Aluluina mane vai, e tu lai mai mane marosi. Amene. Mena le pole ale tu aina ngase, o le ale whapita auli, o lo yo wa aama lo tangata, a e masani ma e mahuta i leli, i kasen mera. E luluina mane pala, e tu lai mane le pala. E tu lai mane matango fie, e tu lai mane malosi. O in fai mai ai, o le tua. Amene. Ai o te fia tau tala lai le mystery. Amene. Now sina 5 minute. Hallelujah. Say amen. Amen. Faukala yele. Ile mea wei nei. 5 minute. Hallelujah. Atato Facebook mai 24/7. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ai, tautala mareava. Hallelujah. O le ale me lilo points mua. O le ale me lilo e le mamoi I tato uma. Ai li yua I tato uma. We will not all sleep, but we will all be changed. Amen. Whawhena tupuru mea lea. E leo tautala I tangata uma, e tautala I le tangata ua talia ke riso e avea maali I mawhaora. A o le taimi a fio mai ai ke riso. E le liua I tato uma, e mamoe I tato uma, e liua I tato uma. O lo ringa e tautala ia Aipoi. Tautala ia te au leo te ola. A whai a fio mai nei ke riso. E liua I tato o mea nai whai e le tua. E pei o le e mo le mata le vameia. Amen. O le vameia. Pea fio mai ke riso le te soifua se au e ke popoli. E liua le tangata maliu o ia ke riso. E liua whai oe lo e soifua. E liua o ia leoti. Amen. Na na whainga tāle e ka le sia. A apalo Paulo se susue le me lilo. Se toi ame I konito. Se toi liu e le tofa. Sa sa le whawhau. Toi a ngai I leli. Amen. Le me lilo pe I fōringa mai sana tio. Amen. Praise the Lord. Tangata wa ofu atu e talia ke riso. Wa whasa tauro. Wa li liu lona tangata tuai. A li li watu le li e veke riso ma li I mawhaola. Maola ia o onga ke riso. E le momoe I tato uma. Ai li ua I tato uma. Whaalo alo I o le apostolo le oti. E leo whai mai e oti I tato uma. E ala na avele moe langa iali taimi e whawhangu ai. E whawhangu e le li I pea o na fio mai. O na li ua lea o I tato uma. Amene. Kalo sia ia ai a fio mai nei. Amene. E toi li ua ar teine lea. Le wharitua lea. A toa mai tato. Amene. Whamai le tala Ioane. Na fio mai lona nuu. Ai te ena I ona tangata. Au I la tau umana talia o ia ma whātua tua I lona suafa. Na ia watu e le manui e ta ua o lana whanau. E le o le toto na whanau ai. E le o le mana o le tino. E le o le loto whai o le tangata. Ai whanau I le tua. Mata niko temo ia Yesu o whai ngā ruenga. Pamai niko temo uroi o le au hao tia fio mai le tua. Pamai ia Yesu ia niko temo. E ao na e toi whanau le nganga. Amen. Ona tātou mana marama lea. I le whinangalo lea tua. Tangata o furtua I le angasala. Amen.
Mai tala Paulo le Roma mtau pe valu fe bumbu le se fa sala ya Kristo. O ele sava vali latino ai la le nganga. Therefore is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hallelujah. On me lilo. Ele yua i tātou e le atua. Ele tio Paulo le kalesia e Tesalonia. O te loto i nei o tau loa le ausoe, le mata upu i e o momoe. Whamaro si au le apostolo Tesalonia, i o tau loto te tele. I le mata upu e o momoe. Ina nei o tau whanoa noa pe o le o nisi le so la tau whamoe moe. E iei le whamoe moe o Aipoi. Amene. Sa whaila utala na poi whainga lotu o Aipoi o le tau si mea le tua. Amene. O lana whapoi ponga muli muli la umata mau pauli le tene leo filei. I le masina o February. Tau sanga le nei. O lana whapoi ponga muli muli lea wa whai umata i tō lua o lana whanau. Ai malanga roa. Ai sea, wa uma mea na mai le atua e tausi. Sa tausi ona tiute. Sa tausi ona tofinga. Aleluia. Awa a whai tātou ti tari tonu a maliu Yesu. Ma toi tu mai e whapea na awina mai le atua whatasi mai ia o e o momoe ona o Yesu. Amene. Amene. Ma tau te whai atu fo le nei mea ia te tau. I la fionga le li o i tātou o e ola matutoe. O e ola matutoe. Pe a fio mai le li tātou te le mua mua i e o momoe. Amene. Awa e fio mai le langi le li lava, ma le alanga ma le leo le angi usili, ma le pua le atua, e mua mo foi ona toi tutu mai o e uoti o ia ke riso. Mai sau pati pati e mi i ai le li, aleluia. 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 O se toi whamanatu a tili mo i tātou uma. Ao e so i fua mo wola. Whai sa tātou whaiunga. A vea ke riso e ve mali i ma whaola. Ma tātou muli muli ana a onga. Ma Yesu, ai se fia muli muli mai, ia whawhiti o ia teia. Amolo sa tauro mai muli muli mai. Aleluia. Whawhena whawhiti. Whawhiti mea nae te whaamumua. Tala Paulo Kartia, o le tino, o le whaitaanga, o fua nartino, o le murilua, o le mata pepea, a fua le anganga a mata le lofa, o no sai file mu. Amene. Furitua la i le tino, ai tātou walo atu i le atua, e ala ia ke riso Yesu. Whai mai le whaitaunga, o le whaiupu, pe a ili le pū wha uma, le vai ngai lua, pe a ilia le pū wha uma, a wai lia lava. At the last trumpet, for the trumpet will sound. E le aise pe pelo i fofonga o le li. Whai mai, e ilia le pū wha uma, ai koe au mai e malesi tala i tua, a wā e ilia lava. O se wha manatu ya ko lito, whamanatu ia i tātou, aua tātou te mā salo i mea e wheta lai mai ai leli. E lia le pua le atua, aua e lia lava. E pule oi pe te le mana oi, e ilia le pua le atua. Pule oi pe te le talia, e ilia le pua le atua. Pule oi po lana whaiunga, e ilia le pua le atua. Ai sea, lana wa uma na tu matabanga lana porkalami. Amene. E leo se pua le tāwani. O le pua le atua. So se mea e fola mai e taunu. Amen. Jeremia mo mua foi pusunga le lua. The Lord said to me, Jeremiah, you have been correct, for I am watching to see my word is fulfilled. A whetalai lo le atua e lana upu. E mata le atua, e mata ala le atua, e le moe le atua, e whatau nuu lana upu.
A whai tātou te malolo I lana upu e mataala le tua o le taimi te talo ai e ngai oi fo I le tua. Amen. E le se pepelo I ona fo. Hallelujah. Praise the Lord. Mai le tua Yeremia se mangi kele lau vai, kwa le kiki mangi kele lau vai. Ia lea whalongo mai lawe, le lau mata mata e whatau nuu lau upu yawe. Praise the Lord. E whatau nuu e le tua lana upu yawe. Tātou uma. Tātou uma e whatau nuu e le tua lana upu. E le moe le tule moe le li. Io, sa fai fula o kalanga pōsia mako whai ngā loku man mako whai ngā ruenga. E whai rua a lope, whai o whanga o mangule. Kalo whai a Yesu ngā sausa ili tātou. Ina I ave tātou le manuia e whāwawau. Amene, e lese me ku welo ngā hau. Ale kako ke momoe e a maruru. Whare ke kele ma, fio poku moe. Amene. Ai pise, e tūlau ia le atua malana, pise homeless. A whenga whi, na sau e sa ili ma whaola I lena leiloa. Hallelujah. Whai mai le whai taunga ato le whai upu. Pe ai lia le pū whauma wae o le pū muli muli lea. Pū whauma. The last trumpet. The last trumpet. Wa o le taime tapunia ai le amanoa. O le a whauma na ngaruenga le tua. The last trumpet will be sound. O na winga e lia nama le pū. E pule o e pe te talia pe te le talia. E ili a le pū o lo tua. Amen. Le anga le pū muli muli. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O lo whamanino mai. O lo whailo mai. E ave esai lo tātou wola māsal salo. A lo a mai ai ma se lapta inga mo tātou. O le atua e le pepelo. Praise the Lord. Se me sau pati mo le atua. Wa umar tātou launga o le vaenga muli muli. O le vaenga muli muli leo tātou launga. A wā e tatau ana ofu le nei tino oti. Le nei tino I wale. E tatau ana ofu le nei tino I wale I le tino ola pea. Ia ofu fo le nei tino ola I le tino ola le oti lava. O le tino le ua uma o na whaamana malama e Paulo I lana mataupu I luma mai o le mataupu e suma lima. O le tino ola pea ma le tino le oti lava. O tino ia, o tino whalelangi. O tino ia e le toi mai. E le toi maua le suka. E le toi maua le toto maua lunga. E le toi maua le kanesa. Le whai mai e tu spaia. Amene. O le tino ola pea. O le tino e le oti lava. Amene. O le tino e le toita. O le tino e le toi solmuri. O le tino fo e le toi angsala. Awa o le tino fale langi. Amene. O le tino leo te tua tuai whai mai paulo il whai upo e lima sfuru. E le whai le malo le atua o tino a ano maritoto. E le arusa awar kingo nge i le malo le ai e whai lau ngā ruenga. Amene. Praise the Lord. Langa o tino fale langi. Hallelujah. O le vaenga lua le vaenga whai upu lea. E wha o fuina I tātou I le tino ola pea. Awe te popole so ofu e ke malangai. Ioi. Awe te popole. Awa wise mali uloa e kausuanga fuki upapa e wai leo ngilo. Ai o le alama le langu o le ale ofu. Paule mea kaua e iei le ofu e wha ofu I nai oi. E le ali. Hallelujah. Praise the Lord. E leo whai mailari kuspaia. Ona whai atu e leo Yesu I tamai tai matina e o le bathroom. Whai atu e li matama e o lesi bathroom. E sui ai. E pei o le emor mata. Pei o le emor mata. Whai ngā le atua. Se me sau pati mo le atua. Hallelujah.
Pe a ofu fo ile ni tino I vale le tino ora. Pe a ofu fo ile ni tino oti le tino le oti lava. Ona tau nuu wa ile upu, ua tusia, ua wha matia le oti ile manu malo. Amene. Amene. Praise the Lord. Ua whaia ina le oti. Ua whaia ina. Ua umana se ile tuia le oti. Ale na alu ke riso le tunga mau. A fio mai loa fio le langi. O le oti lale ye temine o le whaitoto alea. Tātou te anga ia tuai le manu malo. Amene. Ai le oti o lea e moe. E whaatali ai. Le fio mai o leli. Mana i o le whaitau lea. Ua whaamatia le oti. E le manu malo. Mai Paulo. Whaafetai ai e suke riso. Ona ua tātou manu malo ona o ia. Mai sau pati mo Yesu. Tātou ainga nei po. Ua umar whamalosi. Talia Yesu le manu malo. Talia Yesu. A vea maua lii mau whaola. O le na manu malo mai le oti ma le tunga mau. Tātou tūlai. Hallelujah. O le awhai pēr le tatalo. I humble myself before you tonight, please. Just a short prayer, you invite Jesus to be your Lord and your Savior. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. E lei se tasi sa watu le tama. Pe ali ui mai ia te. Te leo meno no fuai. Ka fio o ali ngo whanga lea. E lei se sia awala na o Yesu. Sa amata lau tau talanga ili mori maua lea tua. O se ua ia te ia lea lo. Ua ia te ia leola. I said a short prayer for tonight. Just this prayer of salvation. I want you to close your eyes. Stay connected. I say in English first and then Samoan. Almighty God, I confess I am a sinner. I believe Jesus died for my sins. Please forgive me and be the Lord of my life. Guide me in your truth and forever. Le tua mamanae o te tau tino atu o a o le tangata angasala. O te talitonu na maliu Yesu moa. Whamole mole whamangalo ia te au. A vea oi mau taitai lo uolanga. Taitai au lau upomoni. Se yo o le whavavau. Amen. Hallelujah. E o mayuma atunu e isoya Say
whai o se ngā ruenga. Mātou whapei fole a vi ia oelo mātou o tua. Tu maulawa le whai tau vai lau mea whai ngā ruenga. Wa mai ana mātou sauninga. Wa e whamanuia ia i mātou e ala i mōli mau. O sa a fia finga o ngā ruenga le lei o si o mātou tua whine nei. Ia e mesi foi o lau upu o tau a lunga i le nei pōlo mātou o tua. Wa e whailo mai a i mātou le mea lilo. O loo anga i mai le ali e. Tā pena ma saunia o mātou loto. Mātou te fia iai le aso le alo mātou o tua. Wa ua mātou whalongo. E lei se pepelo i o fofonga. E i lia lava le pua la ua fio. Tatalo whamanuia e le whafonga. O ai foi na tatalo, o ai na le tatalo sa whatino. Ia, wa e si la fia le ali elo mātou o tua. Mātou tatalo la mātou sauni e tuua. Tai saunga le mulo mātou wola. Au na whawhengaina. Si o mātou tai prestene. Mas foi au na whaiwhi au. Lau au na ia Pastor James malanga mai au se talia. Ai mai se foi o ainga malanga mai au se talia. O au na malolo manu malo. Wharitua. Le alia ia e mai se o mātou umalawa se o ina ia mātou whanau. Tai saunga le muma momoli. Le soifua mano mātou ola. Mātou taunu i o mātou ainga. Mātou wala awai lea e wha fo i mavi ia oelo mātou o tua. I owa i rai, oe o lea tua foa i mai. Le toi aso si o mātou tua fafine. Le ielo mātou o tua, oe lava o lea tua e te au maia le la le lei, le matango fio le tau. Ia wale uru fafo ma le uru fale. Se i whae u sauninga si o mātou tina nei. Ia e mātou wala au le ie. O lau wha mawhan whananga, o lau wha maisenga. E le ngata i le whanau ma le tamai a Pauli. O a inga na lua a e maiso e kalesia. Mātou te talo i lea, saunia i mātou mo le aso a tae au. Mātou wheloa i mai fo i nei no whanga. E wha umaro mātou wala au ina. A e wha fo i ei lo lava vi. Nga wha mangalo se upu. Wha mangalo so mātou leo. Ai tu mau ia te oele vi inga tu mau mai lo manuia ono o Yesu. Amene, amene, amene. Tātou alama mai lalo wha te tele. E paia le rio au. Awa ua tumu le langi me le lalo langi. Ilona mamalu, malona mata mo fie le nei apia. Ia ile atua potola e totas. Le viinga, le whamanu, le whanetanga, le mamalu ma le pule au au. Nei ma se i au o i le whawawau. Le au a e le whainua whātu mua o lana au auna. Ai maise o lona suatau. I le mai tauina o whetu wholau o le nei atiat. Au wale wala au paia le atua. I le nai Aipoi po le ationga i atu i tonga mātoi. O nā vea ai leo lo leo. E whai masui o le tamā lea i a Pauli ma le no whalu. Tainane le paia o ainga. Mātou te whapea atuai le nei atiat. Se ua mālo whai o le whaiwa. Lau sunga le whatonu. O lau sunga whai e le president, o le sui president. Ua tū mai le whai le nei atiat. Ai maise o lou so a tau. Ua lua ngā lua e patasi o le au au na whai malanga mamao mai i Melbourne. Se ua mālo whai o le whaiwa.
whaapetai sa ili. Lea ua mawhato tonga le nei tuo le ainga. E tusa ai ma le wha moe moe o le nei apia. Ai le ngata foi lea. Le mamalu o le au whai ngā luenga pa ia le atua. Lau sunga le prestene. Sunga i whawhengainga. Ai maisho whawhengainga ua tātou mā puta ma whātasi. Le pa ia ma le mamalu o tupu mai. Ua tau moli mawina le nei afi whale ainga. O le tua fine lea. Se lele ua mai le upu o le atulu. Ua sau le vana tiu tau mai le vana tau. A lea ua whao lava le vao mala. A ua la langa le vao manu le nei afi. A lo le te tapua. Whaapetai o no sa. Whaapetai le fio mai matala mai au. Ua mata o fia ai le afiafi le nei. Le afiafi o le whale ainga o le tamaitai po le ationga e atu i tonga mātoi. E tusa ma le nei afiafi. Whai mai a kopo. Pe tau te whapea tau te oi whea tau te oi whea. Ai a le fina ngalo i ai le tua. E le ma whai o na whatau muinu. Ai a le nei apia. Leo wa ai atu. Wa afa le i tūra eiva. Vi ia le tua. I lo o tau on sai. Ai maisi o lo o tau whapale pale. Wai ma le manuia. Ia le nei po i pāmo e boi le apia. A pēa leo se tala i lau sunga le taitai e ne le. Ai maise lau sunga foi o le. Whātea ngainga mai Australia. Ma lo whātai. Lea ua mawhato tonga lea i tuo le ainga. E tusa ai foi. Ma le upu fola le tua ele nei afiat. Ai maise o le tatalo alu ia ai le nei whamoe moe. O le tatalo le nei ainga. Ia ai fo mai langi manuia o lau sunga ma le ai maise o lau swatau. Ia matua whao popo a watu au lua i leisi whaunga. Ma wha pēa o na maua pēa o lua. Le fia ma le oli e a langa i na ai le upu le atua. I le nei e fo i a piat. Ia, lau sunga le prestene ai maisi o nofo a whapea ngainga so se kalesia. Whaapetai. Whaapetai le whaapale. Whaapetai le onisa. Vi ia le atua i le nei a piat. Nei tele ni a mātou upu na vele o mo mātou sasi le nei a piafi. Au le nei a piafi, ia, lau sunga le whapea ngainga e ne le. Lea, tau mo whai atu le tamai a Pauli, ma le no whalo le nei a piafi. A wala tātou māwhtanga. Le mea lofa lea, a le tina le ia Aipoi, ai maise foi le sunga ia Pauli. No whalo ai maise o ia ainga e lua. Pei ona iai le nei a piaka. Lau sunga Pastor David. O le mea James. Lua mea sasi gata. Lau sunga Pastor James. Hui a ina e mamao Australia Melbourne. Ai whakitai le atua. Ua whaamaina oi le nei a piaka. O se mea lofa pata o waa lea. Lau sunga le pata le prestene manele o loutou tapua inga ua manu i ai le nei a pia. Le mea lofa na ale tamaitai o Aipoi ai maise o le sunga i a Pauli ma le no whalu tainane ai. Lau sunga le whapea ngainga tuilangi.
Ia, lau sunga le whapengai ngā ua pāu. Ia, lau sunga le whapengai ngā pālepa mai Wellingtone, ma wāo au Wellingtone aua e pio mai lava mai subai. Mori mawina le rei a pia. Ia, pe ei nisi whapengai ngā o tātou whātasi nere fiapi a i tono nei man, a whapea o e tātou whātasi a lau sunga le whapengai. Si mailo au, aua i te wala awina i le atua ne fiapi, a iei se whapengai ngā so se kare sio tātou whātasi. E whai mō pia el tātou whamoe moi. Ia, se iangu mō whapengai ngā le. Ia, a whai wale ai. Ia, Pasta Josefa, whamoe mole lava po tātou whātasi ma Pasta Josefa. Whapengai ngā le i. Ya. Ya, le presidente le le si bai lo au. Mai lo ile le fai go fiesta fa mo boy. Ya, Pasta Josefa le fa mo bole. Pasta va. Pasta Solofa. Pasta Solofa, amulmole lama. Tato ngā tue whakasi o vela foi pala le tia ke teo kia tatu whamulmoi. Why, miss you on day. Sorry for tomorrow. If you miss it today, sorry for tomorrow. Ya, Pasta Sao Malu. Nei ya si, ale si vela au ni ala ko si pasta. Si velo au fai mo fia tatu whamulmoi. Ya, e palitua leo mawhai. Ma nei ia pea ngā whapeko ke uska. Lunga le lima raven pa moanga wha mole. Awa e lafi e wapenga. E ke lafi pa e nua le tu a riko e nua pea. E go fia, e go fia. A whai ua finish the pasta. I go for the old man. Ya, lau sunga tamanga nui man malotan vasa. Ya e le mano a tia sio wau nepia. Ya me alofa lea. Ya, tina ya tarsanga, pasta tarsanga, tiu atoa. Ya, sio matu tina ngalui man malo ya tuloto. Don't worry tuloto kwa lepa very kind. I want to have a Ela sesio pasta ye ya. Pasta tinanga lu man malo ya feliai. If you finish the pasta, I close my restaurant. Yeah. Ahora de la fia. Le paia ma le mamalu o le tātou au fia. O leo wa tā pena le tau mawhtanga i tua o. E o atu lava. Le sunga le taitai ia e le ma le. A mai se foi o na soa le nei a tiaki. Mamalu o lau whai ngā ruenga. O lo wa tā pena mai e te watu lava. Piki lau whaaloalo lau e tuai o.
Ta pena ba yei na vaenga leo mo sauni. Ia fa pena ko leo na tatu malo lori nei tiafi e vi ai le tua. Ia ngale nei le tua i lo sa. Tai sa o le buo lua le nei tiafi. Abatu koi o ua o lua nei si malo si mo ata ya. Fa mai na foi leo foi nga venga leo te vai atu mai. Vi ia i le tua. Fa ia man mamalo le tatu. Au fia le nei tiafi. Ia au alanga ni koe tu mai sesi wa le uma. Nei a piapi wa lofa wa bela le fala. Wa e kuba raka pro ya. E se me o kubu fa wa ya. Pa ia o sa mo po po. Ai ka li wa po po. E nga ke le pa yo lo foi nga le ia lo ka le sa mo ka. Ai a mo kula ina ngai fai ka. Lea ua kau lau whaaloalo au lea e a fiore pa i o lau whai ngā koe. Me lea, e le kau ua whapo e vanga le ngea fia, e sola foi whaari o le pō. Ai au lava ngā whai se leo, e kau ngā mori a kuai lea ngā whaafikai, le pa i o lau whai ngā koe, kusa ma lau whaaloalo mā mungu. Me lea ua ukula i ngea fia fia le pa i o Samoa, e le leia ue vave langa e whai ngā kā, ua vela le whala le pa i o lau whai ngā koe ngea fia. Le ala ukula ia kule mo wava mo whaaloalo. Fo ia ngei ka malak mo whaaloalo. E bongi ka whamaungi e whitaraina ngei fia. E kua whaapo e vanga po e kako ua fia ngei mo le whaaloalo o maulunga. A pelea, e alo ia munguia la unga ka puai ai na kai. Kai. Kai mo whaaloalo. Ia te paia lau whainga wenga, pe ia ngau whaia koe kakani ua e popo. O paia lau kou whamanguia langa e whainga ka. O lea ua kau lau le whamoe ni ngea fia. E ala le whaaloalonga maa walunga. Sei le uwhaia se whamakalanga e whaakai ai. E ala whai mo le ngea fia ki man whaaloalo. Lele maniela uia, kongoia, kongoia. Dai, lau. E ia mo whaia ko la le koe kuku o maa o se whamakalanga. Ai kau ang kalama singei le fia fi ngei. Ai la. Pai makalanga o lea kako ke iei ne pai o le manu ngei. Pai o lau whai ngā luenga. Ka mau kāma le pai o ai ngā rua, leo ua kau lau whāroa. Mai ka waku mai le a makanga se o lava i whai ungo ngea fiafa. A leo ua kā lāne se lengi pa ia. O pa ia o mamanu mausa. O le au leo o lava iai ane whai ngā. Pe o ke o iai pele ai. Nei wa uma lava ngā ka oko sa moa ma o mauku whai. Pei o ngea fiafi mamanu ngā leo iai le fiafi ngei. Pa pero sa mako whamakalanga. Lau whāroa longa maualunga leo ua kau ngea fiafi. Whaleo inga lea nganga whaafikai whai whawhiangainga. Whaafikai mangaku i lea kua mononga whinga ngalo. E ala le pai o lau whai ngā ruenga. Lea ua umaunga e whakeu kusi, ua umaunga e whaase lengi ngea whiawhi longa kulanga maua. Mapelo sa mako whamakalanga. Lea kua pole ke kei. Hani mai lea kua e kusa ma koe. Whai uma o whamoemoenga si o kākou ki ngā. Au wā lea soa kai au. Sa iri le vao, sa iri le kai. Au le upo le kusi. E le onge mea le onga ka ngoa. Au ina ko uma o e mau le whalo i oba. E iai le mamadu o le kua. Ele le fiafi. Whamanguia kele le kua e lau kalainga. Whamanguia le pai o ainga ngā noa. Whamanguia le mamalu lau whai ngā nguenga. Ia o ngare sua whai Jesu. So i fua me manguia. Alo whaakai lau sunga. Ia, whai fole o lau ngane fiafi. Ia. Ta pau la fenta foi le sai tu la bei le ya lo la fole ya ele fa vina ta to na lo ke ai o le ka ko ki pa kasi ma le fonga le a to ai yu sina ngei ma le ya au sunga ngal man ma atala ya le alo fa le a bo lo sunga le ya ia a whai loa ua malia ni tato ai ngā nei a whiwhawa uma. Nuna si iwa no lera au, a lera wha uma. Ia, a ngā nei lea tua ni nei a whiaki tato ai ngā, lea ua tā penga mai kuai o lea whapea na ka kako malolo. Tomorrow will be 10 o'clock in. 10:30 p.m. 10:30 a.m. tomorrow was a funeral for in here. But if you already today, sorry for tomorrow. In the name of Jesus Christ, amen.
tara le fileli. Tātou mālolo ina, tu manuia le fia. Shalom,